Pina dingto ni guai, i gilvah lo mahmah dih men maw. Dingto ngeingai ni inah, Pa CK inah kipat nading maw, hun ah nang neihsak hen la, media te inah na kigin uh leh kipan ta ding hi hang, tuna kipatna hun ah na nei ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem kong biak uh Pa Pasian, lungdam ung ei Topa, nangmah in sawt peka ka gelnate uh Topa tu-in a takin hong musak inah, Pa Pasian, kal khat sung tawntung Topa hun nuamtak nong zatsak khit ciangin, tuni inah Topa nangma Sabbath ni siangthote ah sun hunte ka man khit uh ciangin, eihuai hunte kipan kik ding hi ung. Nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, hih hun sungah hong kigen ding thute, hong kisa ding late in kote a ding inah nuntakpihna, khalam cidamna, thahatnate hong suaksak ta in. Hong it ka Gumpa Jesu min tawh hun le vai teng khempeuh apin thu ngen hong sangin Pa Pasian aw. Amen. Sa ziahziah ni maw guai. Lawmten la san ei puan zong ling nai lo cih khong mawte. Pasian in hong piak thupha a kibang tek hi ei maw. Lasate a pia deuh cih hi tuan lo hi. A la tawh kituak in a khut beng ni maw guai. Khut beng lai, khut beng lai, ngaih nai kei lua. Kua gom hangin Elizabeth. Thumante ci pang khial ken. Thumante ci pang khial ken. Pang khial ken. Pa Pasian piate Topa phawk nawn lo a, Jezebel nungzui in lam pial khin a, Baal in Pasian man ahih leh zui in, Topan Pasian ahih leh zui in. Kamsang Elijah, Baptist Johan le tu laitak kote zong a tawntung lungdam thu tangko uh. Lamka bawm a dingin lamluite tawn ciat hi, hih lamdanna om lo. Hong pai ding Elijah thu tangko ni, a sawt loin Topa hong pai. Khut beng ziahziah ni, guai bang ci no khut nei lo maw. A beng tu na khut beng ziahziah. A beng lote pai phei ding kai maw, mai sam ding kai. Hih lamte, hih lamte kua khut beng ngai zaw maw, kidem ziahziah ni. I Topa na nang le kei khut beng ni hong piak hi. Tate buak buak na ding hi lo hi. Mi tup tup na ding lo hi. Topa phat ziahziah ding hi a. Khempeuhte kisikna thu tangko pai zo ta. Thumante ci panna hang hong tanna thuak. Kamsang Elijah, Baptist Johan le tu laitak kote zong a tawntung lungdam thu tangko uh. Lamka bawm a dingin lamluite tawn ciat hi, hih lamdanna om lo. Hong pai ding Elijah thu tangko ni, a sawt loin Topa hong pai ding. Elijah in Baal pasian biakna, Johan in Herod mawhna, Johan in Herod mawhna, ei zong thukham le Jesu teci panna, kalpa in thei loin nial nial ta leh, vantung mi thu tangkona va kuan ni. Babylon pan paikhia meng un ci ni. Kamsang Elijah, Baptist Johan le tu laitak kote zong a tawntung lungdam thu tangko uh. Lamka bawm a dingin lamluite tawn ciat hi, hih lamdanna om lo. Hong pai ding Elijah thu tangko ni, a sawt loin Topa hong pai ding. Topa Elijah biakna tau a kisiasa. Elijah in bawl kik a, bawl kik a, lamtangsak zawh hangin na khempeuh bawl pha. Khang tampi sia buhkip ding kiksakte, Sabbath ni Topa ni hi a cihte, Jacob gam kong pia ding Topa'n ci hi. Kamsang Elijah baptize zawh hang le tulai tangkoten zong a tawntung lungdam thu tangko uh. Lamka bawm a dingin lamluite tawnciat ni kilamdanna om lo. Hong pai ding Elijah thu tangko ni, a sawt loin Topa hong pai ding. Nuam i sa hia guai? A sawt loin ah Topa hong pai ding hi. Ahi zongin ah nang le kei in ah tua thuman i tangko kei leng pai hak mahmah ding hi. Tua hi takte i Topa hong pai baih nadingin ah eite in ah hih thumante tangko ding hi hang. A nihna Adventist khangnote ci-in ah guai, kising ziahziah na mate Topa min phat khawm ding ni. I khutte beng ziahziah ni maw? Mai a gindan kihualsak pian vo maw guai? Lawmpa zong mai na khatsak pian vo. Tawi pong in ah pai lo ci khawm lem lo hi. A mailam ne hun ciang mipite in maw, tua hi kei leh lawmte in thangah zo mel kei, en le lau la maw, kuan la sa lo hiam cihte hong ken dih tu-in ah. Papa si kei mang leng phei ding ahi maw. Ok, sa ziahziah ni le guai Adventist khangnote, Topa in ah nang le kei hong sam hi, ama thuman tangko dingin ah. I khi. Khut beng ni ei. I tuaksak uh maw khut beng dah. Khatvei lai pai ko le guai khut beng lai ne in. Khatvei lai music pawl. Beng ziahziah. Adventist khangnote Topa nang hong sam hi, ama sawlna bang ding hi. Sianthona ding thu hong pia hi. Na lungsim pumpi kha khempeuh apin Topa sianthona sungah kei ka siangtho bang nong zong siangtho un ci. Sisan tawh hong sawm manin, sisan tawh hong sawm manin siangtho khin ta. Kihhuaina pan kikuang hi maw? Na hih theih zahin kipuahpha in lawm aw. Na kikhel ding hong ngak gige. Tua sianthona a nei lote in Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Nek le dawn silh le ten, na tep le na muamte Topa deihna bang ahi a. Ki-enpha in kong it sanggam. Ki-enpha in kong it sanggam. Ihmutna pan khang loin zuan pak vo. Ihmutna pan khang loin zuan pak vo. Topa nang hong ngak lo hi. Nang na zekai ding Topa hong pai kha leh. Sisan tawh hong sawm manin ah. Sisan tawh hong sawm manin siangtho khin ta. Kihhuaina pan kikuang ding maw? Na hih theih zahin kipuahpha in lawm aw. Na kikhel ding hong ngak gige. Tua sianthona a nei lote in Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Leitung Babylon pan, leitung Babylon pan manlang hong paikhia un, ama kihhuaina sung pan na suahtak theihna dingin ah, a siangtho lote na lawnpih kei leh na Topa ka hi bek hi. Ci in i Topa nong kem khin hi lo maw? Sisan tawh hong sawk manin siangtho khin ta, kihhuaina pan kikuang hi maw? Na hi thei za in kipuahpha in lo maw? Na kikhel in hong ngah kik e. Tua sianthona a nei lote in Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Fawh nei guai. Tuni i lasakte pen Adventist te lakte vive hi na. Deihtakin a sa ding maw guai? Khi khat hong khan uh la khat vei sa lai nei guai. A tawpna maw? Leitung Babylon pan hong paikhia un ci-in ah phat khawm lai ni. Music pute zong kituak taktak nai lo maw? Hong kituaksak dih vo guai. Hong kiciam phapha dih vo. Khut beng pawl, kituaksak ding maw? Leitung Babylon pan, leitung Babylon pan manlang hong paikhia un, ama kihhuaina sung pan na suahtak theihna dingin ah, a siangtho lote na lawnpih kei leh na Topa ka hi pen hi, ci-in i Topa nong gen khin hi lo maw? Sisan tawh hong sawm manin siangtho khin ta, kihhuaina pai kikuang hi maw? Na hi thei za in kipuahpha in lo maw? Na kikhel ding hong ngah kik e. Tua sianthona a nei lote in Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam. Tua sisan, sisan tawh nei lai. Sisan tawh hong sawm manin siangtho khin ta, kihhuaina pai kikuang hi maw? Na hi thei za in kipuahpha in lo maw? Na kikhel ding hong ngah kik e. Tua sianthona a nei lote in Topa mai mu lo ding hi. Jesu sisan tawh siangtho ding kisam hi. Nung Messiah guai. I cialpite Topa in ah tu ciangciang hong gualzawhpih in ah, ama hoihnate musak toto ahih manin ah tu-in ah tu ciangciang ci-in ah i Topa min phat khawm lai ni maw? Amen. E khi. Khut beng ni le guai. Hihte ARD le lampi hi ei maw? Everlasting Gospel. A tana ding Zomite. Guai pan pha nei guai lem kei tua. E khi mah hi a. Ci dan a pan dektak ding maw? E khi ding guai. I sak ding tua pen hi. E khi ding maw? Hi na, i music te tawh kituak lo deuh ahih ciangin. Tua pen a sinna. Ok. E khi tawh tum vo guai, e khi tawh. Hong tum lim lo tua bang kei a. Eu cih khat hei tua i khawlna pen eu. Lem cih khat maw. Tun a un zet va sin kik ni na. A lem kei khat vei sin lai ding. I sak dawh, i sak sawm pen tua la hi ei maw. Tua khi uh in cei guai. Sin lim. A tua tong sin lim lim vo maw. Khut beng ni. Ken ziazia. Zogam mi bang a tana ding Zomite. Leivui panin hong lamtosak kong Pasian. A piaktak zaw, a lian zaw to thang hong kei. Khut kawt pawi lai, siamsin lel zung sau mang zung. he tawm, kaikuang hong tumsak Topa. Ko a ding manpha lua cia Topa aw. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Kamah ciang suan khempeuh nangmah ciang hatna tawh hong gualzawhpih den aw Topa aw. Zogam lei-ah Topa kong liansak uh hi. Thupha piakta ZSA te hi sa aw. Nang nong it bang kote hong itsak aw. Kong lungsim nang deih bang nungta siam ding. Na thu bangin na nat le muanhuai dingin ka nuntak uh nang a dingin hong zang aw. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Kamah ciang suan khempeuh nangmah ciang hatna tawh hong gualzawhpih den aw Topa aw. Everlasting gospel thu puang khen dingin leitung khempeuh nasep i zo nai lo a, na nasepna pilna siamna nei lo zo. Khristian dangte la hong huh ngei lo ding a, deihsa si lo i sep theih bang pang khawm ni. An lak hunte thei lo kal hong kheng ding hi. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Kamah ciang suan khempeuh nangmah ciang hatna tawh hong gualzawhpih den aw Topa aw. Everlasting gospel thu puang khen dingin leitung khempeuh nasep i zo nai lo a, na nasepna pilna siamna nei lo zo. Khristian dangte la hong huh ngei lo ding a, deihsa si lo i sep theih bang pang khawm ni. An lak hunte thei lo kal hong kheng ding hi. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Kamah ciang suan khempeuh nangmah ciang hatna tawh hong gualzawhpih den aw Topa aw. Messiah guai. Tu ciangciang i Topa in hong gualzawhpih manin ah tua i Topa khutbetna tawh muak zizia ni le khat vei. Tuna i hunte chairman te tung ap ni maw, tua zah ci nei lasakna. Kei le thangah taka lam makaihsak ziahziah hi. Kimpu le pawlte khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Nuam Messiah guai. Lamkaite in thangah peuhmah mate. Ok, tuna ban sawm in ah, i hun paizia ding kong zasak ding a, la pen dawng a om maw, la pen dawng a om in ah, a banban in ang zai ziahziah ding uh hi. Tua khit ciangin ah, hia siapa, siapa le ken ah, hun om zom ding in ah, tua khit ciangin ah, pawl sung tawh kisai thu zaksakna hi zongin ah, tua dan in ah i hun a paito ding hi hang. Ok, tuna ban sawm in ah i paito pah ding a, a masa penpen in ah, Pasian min phatna ang neisak ding in ah, Ti Sangpi, tua khit ciangin ah ang zomsak ding in ah, Nu Nuam Lek le a pawlte, tua khit ciangin ah, Tangkim Pu, tua teng in ah, a banban in ah, keng ding nawn lo in ah ang zom ding uh hi. Ke, a lasa ding a tate le a Kha Siangtho muakna in ah vekpi in ah khut lamto phot ni guai, khut beng nai lo ding. Ok, Ti Sangpi hehpihna tawh pai phot uh leh. Na biak nai lo, na biak nai lo. Ti Sangpi. Ok, khut beng zenzen ei le, khat vei lai. Halleluiah. Hih banga ama min phat thei dinga hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. En kong lasak ding pen a thulu Topan deih hi a cih hi. Ina a phuak LT Muana, a sa pen A phuak pen LT Muana, a sa pen keiman sa kik ning e. I theih lei bek pin sa khawm ni. Lungsim lei pian dang zo ta, sianmang sum bang i biakna, kilawm le hoihsakna tawh sianmang lung a awi diam aw. Topan mihingte lungsim gu le tang pai le tin mu, a sia a pha na gamtat bang, ni tawp ni ciang thu hong khen ding. Mite mu a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tunin nang le kei Topan hong deih hi. Sanggam aw, i nuntakna tunin lungngai kik dih ni. Sodom le Gomorrah bangin i nuntakna kisia zo ta. Ni tawp ni hong tun ma-in Topa kiangah ciah kik ni. Itna kip a nei Topan nang le kei hong ngak den hi. Mite mu a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tunin nang le kei Topan hong deih hi. Zomi khangthak nuamno lia le tangte, Topan deih hi. Ka sap mi a tam ding a, ka teel mi a tawm ding ci, tokhom mai-ah na din ding, lailung sungah na geel ngei maw? Thutakte cimtak gawp ta, tangthu lamdangte ngai-in, leitung gualnopna zongin Topa mel kiliah zo ta. Mite mu a kilawm le hoih i kisaknate le thupi i kisakna khempeuh paikhia in, kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tunin nang le kei Topan hong deih hi. Mite mu mu a kilawm leh, hoih kisakna te leh, thupi kisakna khempeuh paikhia in. Kua hiam Topa lam pang ding, kua hiam thutak a muanhuai, tunin nang le kei Topa'n hong deih hi. Tunin nang le kei Topa'n hong deih hi. I sak la tungtawnin i biak Pasian in thupha hong pia kim tak ta hen. Ka lungdam. Siapa zong, Sia Thum. Lep man om kei na, dena thum khat, siate meeting kala ka lep uh hi na, i siapa thugente zong hoih mahmah ci ni mate. Siapa cih dan hi na, tua kong sak ding uh pen na ke luphum a ci hi na, i thugente zong mate hoih mahmah. Mite, mi tampi in a zak zenzen hang, hun khat ciang pen i zaknate ki-im thei lo hi na, hong kilangkhia veve ding hi cih tua ka deihna uh hi maw. Lep le sak hong thuah ngeingai nung ei, sak khial nam le la mawh mai na maw. Meeting kala amau gelin na lem mawk in ang kituah kei khak lel. Lamal a lem nam maw? Ok. Tum vawle man ta ung ei. lo phangin bel Topa hong tel veve. Pai thei tuan kei nite, na kel lupum hong kilang hi. Kim huai lua ding tua ni ciang, lunghau mite dah lua in ka ding uh hi. Sian bang tawi zen len mual kal nunno hunte, bang maisa in ka ding uh hi. Sihna lamzuan a bang vaite, lam et nei lo kang mei le zuam ding hi ta. Kengkol hong sut ding, ngaising maw, ngaising maw. Cin ka na aw na za maw. Thei kha keng ngei Topa, ken thei kha keng ngei. Sem kha keng ngei Topa, ken sem kha keng ngei. Na cin aw phangin bel Topa hong tel veve. Pai thei tuan kei nite, na kel lupum hong kilang hi. Thei kha keng ngei Topa, ken thei kha keng ngei. Sem kha keng ngei Topa, ken sem kha keng ngei. Na cin aw phangin bel Topa hong tel veve. Pai thei tuan kei nite, na kel lupum hong kilang hi. A telsiamte kingin Topa in thupha hong piasak ta hen. Zang dom mahmah te guai. A kopkop a Topa minphatna hong nei siate tungah nakpi takin lungdam hang. Ken kong lasak ding pen pai zel ding cih na mate, thukham a manphatnate tangko ding cih tua Sia VC sak sa ning ka ci hi na, Sia Thang Vung kah to langlang in ah na sakpih ding hi cei guai. Hello, hello. Melvoi teng pai bo guai sa ni. Nang bang hiang pai? Bang hiang pai to? La sa di. Oh. Melvoi teng pai bo guai. I lawmpa hun ei. La siam de tawh la sa khawm la siam kibang ai cia lawmpa tua thei dan ei. Pa Mang tawh ut pian giugiau lai ve. Ke lian pi om lo maw le, ke lian pi a sing lo om lo maw de. Ko le ko hun kipe mai nung e guai. Mangpite, Mangpite pai bo. Ai sa in pai takpi ve uh e. A maite uh na ngaihsak kei vo maw guai? Ngaih lo ciam deuh bang. Hello, hello. Sakhawm ni maw? Pai zel ding, mual le khuamte khantan ding. Pai zel ding, senvon tawite masuan a Topa bang ding a. Masuan a kalsa in hong dal zo. Lungkhamna buainate hong kimkawm thang na masuan a Topa bang ding. Lai Siangtho a ciah kim hi. Jesu Khrist tawh sa lampi ah laizomte kiang va gen ni. Everlasting gospel thu, tawntung lungdamna thu hi. Amau zong za ta kente. Khen zel ding lamdang hong itna thu, tangko ding Gethsemane thuakna le Kalvari dong a. Thukham a manphatna tangko ding, mawhna a siathuai sia theisak ding ka nuntak sung hong zang den aw. Lai Siangtho a ciah kim hi. Jesu Khrist tawh sa lampi ah laizomte kiang va gen ni. Everlasting gospel thu, vantung mi thumte thu hi. Amau zong za ta kente. Solo. Amah lawm dia guai, lawmten nga mel keng suaksak bawm leh. Khen zel ding lamdang hong itna thu, tangko ding Gethsemane thuakna le Kalvari dong a. Thukham a manphatna tangko ding, mawhna a siathuai sia theisak ding ka nuntak sung hong zang den aw. Lai Siangtho a ciah kim hi. Jesu Khrist tawh sa lampi ah laizomte kiang va gen ni. Everlasting gospel thu, vantung mi thumte thu hi. Amau zong za ta. A patna pan mawk kha vei lai lawmten mu pan hi. Pai zel ding lamdang hong itna thu, tangko ding Gethsemane thuakna le Kalvari dong a. Thukham a manphatna tangko ding, mawhna a siathuai sia theisak ding ka nuntak sung hong zang den aw. Lai Siangtho a ciah kim hi. Jesu Khrist tawh sa lampi ah laizomte kiang va gen ni. Everlasting gospel thu, tawntung lungdamna thu hi. Amau zong za ta kente. Lai Siangtho a ciah kim hi. Jesu Khrist tawh sa lampi ah laizomte kiang va gen ni. Everlasting gospel thu, tawntung itna thu hi. Amau zong za ta kente. Siam lua, siam lua, siam lua. A za ngai mimal kim Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Hanciam taka Pasian min pana neisak a tate Topa'n thupha piaksak ta hen. Ok, tuna ban zom ina. Siana Mung khit beng tawh muak zezen ei le guai. Aw, siapa ka dot nop khat om in ah, sia Malaysia nong tun vua tua vanleng kuan pana mate, vanleng kuan pana na pusuahna teng uh mate, themci khat nong gen thei dia. Na lasak pen aw, ya, sia Maliangpi in ah hong en kik in ah tua. Kam khat kam nih nong sa thei dia. Aw, interview na pen maw? He, interview na pen. Sai, ka lawp dan. Ek va sai kei ngei guai. In ah, lau ka zum pan ah hong lasaksak pen bang hiam cih leh Mangla khat le Kawlla khat in ah, Kawlla pen hong sa masa ning maw? Idea. Okay, okay. ခံစားရ Khut beng nei, khut beng nei. မင်္ဂလာ tua hi ei maw? Tua teng bek. Tua teng hong sasak, tua teng tawpsak. Tua leh a Mangla pen leh. A Mangla pen maw? God will make a way. Tua pen hi. Tua teng hi ziau. A vekpi a ka sak nop hang a gual khat tang sasak lianlian bek ve aw, lamdang. Aw. Mantam mahmah hi inteh. Okay. Tua, na lut ding uh ciang ci ni maw, hih nong pusuah ding uh ciang bel, na gen beh na pom nawn kei maw? Gen beh luat ding bel tam kei a, kipei saisai kei ung ei maw? Okay. Bang a le, ci bang sa vatvat kei ve aw. A bang ci hiam? Aw, nakpi tak lungdam ei mate. Ci sa pipi a Malaysia hong tun. I biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Okay, na ciah lam uh ciang tua bang om nawn lo ding hi. Ke. Langsa ta uh le aw. Ciakciak kha leng. Ei hong tum kim cing dia hong genna hi tua teng. I Pasian lian hi a cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni maw? Guai, zing ciang kikhen di ta in ah ko nuamsa semsem ung ei maw? In ah ka lung uh bang na leng tautau khol kei hi. In ah no teng tawh Pasian biakpiakna nuamsa mahmah ung ei. I Pasian lian hi, vangliatna tawh kidim hi, thahat mahmah hi, a gualzo pen Topa hi. Zato mangte tung, zato mang lian pen, kumpite khempeuh tung, kumpi lian pen hi. Amah lian bel hi, leitung vantungah a dem zo om lo hi. Amah lian bel hi, amah kilawm hi, ken ka phat den ding, pahtawina sang pen tawh ken ka pahtawi ding. Cing hoih pa hi, hong cing hong kem den pa hi, thahat mahmah hi, itna hehpihna nei hi. Amah ukna sung launa om ngei lo, amah muanhuai hi, eite Topa hi. Amah lian bel hi, leitung vantungah a dem zo om lo hi. Amah lian bel hi, amah kilawm hi, ken ka phat den ding, pahtawina sang pen tawh ken ka pahtawi ding. Amah muanhuai hi. Eite Topa hi. Vekpi in sa ziahziah ni. Amah lianbel hi. Leitung vantungah a dem zo om lo hi. Amah lianbel hi. Amah kilawm hi. Amah kilawm hi. Ken ka phat den ding pahtawina sang pen tawh ken ka pahtawi ding. Amah lianbel hi. Leitung vantungah a dem zo om lo. Amah lianbel hi. Amah lianbel hi. Amah kilawm hi. Amah kilawm hi. Ken ka phat den ding, ka phat den ding pahtawina sang pen tawh ken ka pahtawi ding. Pahtawina sang pen tawh ken ka pahtawi ding. Topa in minthanna tang ta hen. Amen, amen. Siam lua, siam lua ei. Siam ai na tawi lai pak dih ve. Okay, lungdam ei. Kawlgam na tun a, na zi gei na tun ciangin ah, na zi gei ah ZAC pawlpi tawh kisai na gen masak penpen ding nong gen thei dia? ZAC tawh kisai na thupi ka sak ka gen nop leh khangnote tungah ahi zongin ah ka zi ka tate tungah ka share nop in bang hiam cih leh media lam thupi sa ing ei maw. Media lam thupi sa mahmah ing. Music e. Music zong thupi sem in ah, tulai leitung i, leitung buppi theihpih ding ah a diak in ah media maw. Media tawh nasepna tua hong etteh mahmah ing ei. Okay, lungdam mahmah ei le. A dangte zong mate, lemlo na saknate zong a lem bangin a na gensak in. Ko pen kam siam lo mate, mi pen siatsan siam lo in ah, kong nuihsan vua, kong maitan vua le pen bel sihpih ngamte hi ung ci, na ciaptehsak un ci. Tua hong gen nuam ing ei. Okay, tu na ban zom in ah, Sia Ta Lam maw, khut beng a tawh muak ziahziah nei le. Okay, Siapa in zong Malaysia hong tun vua mate, vanleng panin ah pusuak in ah a van la ci ni maw tun. A van a la khin in ah khut a tawi hi in ah, tua Lawaka pan a mate, tua a mai phut khak tawh kisai gen nop mate, mipi a dingin ah gen nop nei a le amah zong hun pia ni aw. Ko bel sia lakin a cian hong pia in ah, kho khawng silh pah un ci neih sunsun. Silh pah in ah, hiah minister katte ok pah lenlen e. Pai lenlen tua a khat na pan ah hong galet khol kei ve, hong muhdah tuak kei bang hi peuhmah dia ci ko teng ken. Tua ciangah ka pai toh takpi leh hong cih ziau he maw ko ci. Tua pen kilen a ci maw, pai na ci maw? Hial va pai ci. A pau mangngilh ta hial va pai ci na. Pai phei. Hiah khat nih thum li na kiual phei in kei thum na pa kiang pai in ah ka kat lak tete ka passport ka lawh leh. Cinang thu sak pah bilbal kei kileh pah ziau. Tate lawmte la sakha tua bang tawh hi kei tua kala ken zun nih vei thaman. Ina Pasian hehpihna tawh kei hai penpen hong dong lo bilbel ina maw. Tua kala kei ka zun la suak kai cia zun nih vei bang na thaman kai ve. Cih tua. Senpi maw. Okay. A lawmte ngakna sungin a mate, zun nih vei hong thasak man ahi biak Pasian ina minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Kei siapa, khut beng a tawh muak kik ziahziah nei le. Tutsan langsa hithiat lai zang dih ni ngei. Tuni a kong lasak nop pen hih ei nunsanggam gamban mite pumkhat suak in a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Late 133 a neu 1 tawh kituak in ah khat cih la thulu tawh kisai in ah cih la thulu hong sa ning. Lemman lo kei ciang ua guitar tawh hong sa dih mai ngei. Hih lam pen ka gol in le laih ciang a dial khawng a ok kei hi ngei, no lum na sak uh hang a hih lau pian e ken. Tua hi ciang hih lam nehneh ka hi ve. Kicidam khol lo hiam bang hiam, kisek lo hiam, tawta luai ka hiam thei kei ngei. No la nopsa mahmah ken la dial bang ok zezen. Tun ei teng lakah dial ok kei bek cih bang pen nop het lo ei ve. Ina nuamsa mahmah ngei ko bel Kawlte pau le tawta, kei bang tawta phadiak e maw. Innte sangsa luak kei na bang ka dek gui bang na liang in ah. Tua cianga pawlpi mite thupi kong sakna ah la pen sak siam ta kei leng no hong ngai gige. Ai ci khom se lo. Ai ci khom se lo mate na ngai gige a siam mah bang ngaihsak in nuam peuhmah ung ei. Tua ciang man hong kizaihpih khempeuh zong nuam mahmah ung ei. Ko bang kei bang mansuah tampa ngei khol lo in maw. Nuam peuhmah ing. Ina, i kiphen khak le messenger pan khak kik leu cin. Kei phone hoih khol lo ciang kizatsak khol lo in maw. A hiang lah en kik nuam pong e. Ci hi na, man hong kizaihpih khempeuh zong lungdam peuhmah ei. Tua ciang ina, ko hang ina, kote mate gospel takpi man sang ina, an hong vak, sum le pai hong pia, nek le dawn hong pia, silh le ten hong pia, pawlpi mite neu pen pan lian pen dong tungah Topan note kitangsap in thuphate tawh thuk kiksak ta hen. Vakna khempeuh hong buaipih siate gel mahmah zong lungdam ung ei. Amah bel pai nuam ta, ko muh nop sa lai. Amah hi lam tung ta, a dente zong ina, cina delh saisai e maw. Cih dan hi na, no khua bel kicim thei kei, hampha mahmah uh ci. Kawlgam ciah kik kei un la, hih teng pan na cim uh ciang ina, gam thumna a tung din Topan pang pia kim ta hen. Tua ciang ka man vua zong kei bang hoihsak mawk na hi vua. Pong dep kai ve maw. Lungdam peuhmah, hih man bawlte bel kon peuh ta siam mahmah kha ding hi. Cih upna nei ing. Khat le khat aw kidang githa kha. Mel tuamtuam a neisa khitui hu. Aw guk ciang khat cing mel sagih khan mah hi. Lungtuak a pan khawm uh ciang ithuai si. A siam a hat pente zong kisam hi. A zawngkhal pente zong a kihel kul. Hong bawlpa khat hi, hong it dan khan mah hi. Kisak thei nang le thanem nang om tuan kei. Jesu sung kisel ni, mihing hihna kilang lo. Itna sung kisel ni, haksatna kitheisiam ni. Tang a liah meivompite khatin sem mang ding a, i gam i lei ah Topa hong mang ding. I siamna themkha bek hi napi, kipumkhatin i gawmkhop ciang thupi. A kibang lo teng gawm thei leng kicinna, kisak thei nang le thanem nang om tuan kei. Jesu sung kisel ni, mihing hihna kilang lo. Itna sung kisel ni, haksatna kitheisiam ni. Tang a liah meivompite khatin sem mang ding a, i gam i lei ah Topa hong mang ding. Lungdam ei. Lungdam lai le den ciang sa lai ni maw. Hello, hello, hello. Ok. Zaknop i sa hia guai? Zaknop hiauhiau mate. Kimpute khawng in a lam ciang hong zang pah ziahziah ding uh hi, tu sa lang sa pah ziahziah ding uh hi. Ok, siapa in a mate Kawlgam a ciah tak ciangin a, Malaysia mate, Malaysia panin a, a innkuanpihnu ci ni maw, a zi gei-ah a gen masak penpen ding. Sia nong gen sim sa thei dia. Nop citakin nuam sang ci ning ei. Bang hang cih leh amau kithutuak in a, Lai Siangtho tawh kituak a nungta in a, Pasian thu uk in a, mi deidan lo mate, siam e siam kei ci om lo, a kibang a it kim, man kizaihpih kim. Tua pen kua? Pawlpi mite. ZAC te maw? ZAC te. A man na guai. A man na. Man, man na cina khulam le le guai. Ka lai sai. Man sa lo maw? Ok, lungdam mahmah le Topan thupha pia hen la mate mailam ah zong, tutu ngang paisiate zong Pasian in a zai zaw semsem in ang zang semsem ta hen. Amen. Ok, tuna ban zom in ah, i vekpi in ah, i pau nadingin ah mate, i vekpi kihel theih nadingin ah. Hello, hello. Sumtonna khat i nei ding a mate. Tuni tak pen chairman, nong seh man uh kei a men maw. Nong kihazasak mahmah ding kei ve. Bang hang hiam cih leh kei, khatvei gospel teng pai phot vua leh guai. Tuni tak chairman nong sepsak man uh gospel teng tawh la dawng khan sa ning ei. Siapa la ka pa nak la lau kiu ngei. Lasak lamsang siapa. Kei ente ka cia mai khau nei zang ning ei. Tho in la tang in a cih tua hun sung in a, sumpi donsak ding in a, i pastor te kei la seh ni, Sia Daniel le Sia Thu Mung in a dongsak hen la, Sia Thang Khet in a, hello, hello. Ngapsak hen ci. Amau teng cial ni maw, sumpi a tamtuam kha ka le. Tho in la tang in zi hi. Hello, hello. Hey, zi. Sin ve hang. Hello, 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 hello. Kei tawh siate tawh la sa khawm nuamte in zong i tunna pan sa thei maw, a mai-ah den kul lo. Tho in, la tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi in hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tan ding hi. Lametna i ta, thum in tau in ka om laitak, a khum hiauhiau vanglianpa aw ka za. Leitung misuan ken la, tunglam hong en to in, na mu nai lo thu liante kong lak ding ci. Tho in, la tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi in hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tan ding hi. Nembaw bangin ka pai laitak, huihpi tui ual kilawm. Hong nawk e. Hong nuai gawp laitakin, To Jesu ka sam a, huihpi tui ualte khempeuh veng mang khin ta. Tho in, la tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi in hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khimkhua hong zing ding a, Khangsia zahmang teng, kaikhawm val kham thei lo ciang mei bang theng ta. Ko in lak ta hi, na khuavak hong ta zo hi. A nungta Pasian vangpi hong ta hi, Pa ciang hong suan hi. Khua hong zin hi a, sim lei a mial zo hi. Topa vangin nang hong tang ding hi. Tho in, lak tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khua hong zing hi a, sim lei a mial zo hi. Topa vangin nang hong tang ding hi. Sumpi tam ni le, a nungta tawntung ka biak uh Topa Pasian, tuni takin ah khangno hun ah, nangman hong piaksa sum le paite ka palzah ciat hong kaikhawm hi ung. Hong kaihkhopsak thumang taka hong kaihkhopsak ka sia tegel mahmah zong thupha hong piaksak in. Hih hun sungah Topa nangma min hong phatsak Sia Teng Thum le Sia Thang Pu mahmah zong thupha hong piaksak in. Music tumte mahmah zong thupha hong piaksak in. Tuni-in ah hong piakhia mimal kim zong Topa nangman thupha hong pia in. Hih sum le paite a kizat a kizekna ah nangma gam le lei a dia a kizang sum le pai hong hisak in. A siangtho in ah Topa a kep, a kikep, a kidonnate ah zong Topa nangma Kha Siangtho in na ompih inla nangma gamzaina sum le pai hong suaksak in. Ka Topa Jesu min suangin uk siangtho sungah hih sumte apin thu ngen hong sangin a vanglian biak Topa Pasian aw. Amen. Siam lo cei guai. Siam lo cei. Kai, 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 kei si. Gospel teng tawh la sa khawm zo hi ngei aw. Nong eng uh hia? Ok, siapa mic na check sak un la. Tuna bang zomen mate, eite kha nong vak ding ahi. I siapa khai guai tunna zong sawt ta ina, i tawh kham kha le mate. I vekpi ina ding phot ni le. I vekpi ina ding phot ni le. Tuni tak pen, nai 10 mai na ciah sawm ni maw. Ok. I vekpi ina khut lam phot ni le guai. Khut lam ding maw. Kei om dandan a om ding, kei om dandan a maw. Ya, taklam pan maw, taklam pan, ya, kivei ding, khat, nih, thum, taklam pan, kai, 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 veilam ah, veilam ah, veilam ah. Oi, ha le. Ken na kong tawh na gingsak ziahziah vo le aw. Khat vei lai, khat vei lai, khat vei lai. Khat vei lai maw, kongte kivei ding maw, khat, nih, thum, taklam pan. Kai, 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 kai. Oi, ya, oi, ya. Oi, ya, ken na gei a te na beng in la, hoih lua te na kici lel vo le. Thupi lua na kici vo, thupi lua, thupi lua. Thupi lua, thupi lua. Ok, hallelujah, hallelujah. Ok, tu nena, i siapa le a zang ding Kha Siangtho mawkna in a khut beng ziahziah ni le. Ok, tu in siapa hun sak ni le aw. Hello, hello. Tua AY hun pen guai ka mic hong laih ning maw. Hi hong zang ning in ah. Mipite pen thupi sa mahmah ing ei. Zingsang nai 10 tui kiphum dingte, nai 10 pan i tun pen tu dong biakinn sungah a om i mawk hang in ah thupi mahmah hang ei. In ah a hun sermon pen sermon pi dan a sausak sawm lo ka hih manin ah lungdam kohna tawh gawm ding ka hih ciangin na na cim kei un la maw, na na cim kei un la. Tuna hih ei nai a nai 4 le 15 sat khin deuh ci leng mate. Nai 5 ma a man ding cih dan hong suak ve maw kei ah. Tuate siate na hun dang hong nei lai ding ahih ciang thuzaksakna ci ei zongin a tuamtuam hong om lai ding ahih ciang. Lai Siangtho kong sim ma in ah tuni tak AY pen hih i project tha zang lo ding suak phot in ci. Lai Siangtho hong sim ding in ah ken hoih ka sak dan in ah hanthotna tom nei in ah lungdam kohna neng tawh zang ding ci ni. Ni bup a biakpiakna pia i mawk ahih ciangin mipi pen zong kigim ding, a thu zak nop phial in a la zak nop phial ta leh Zingsang pana tu dong ahih cianga kigim limlim ding hi photphot hi. Tua ahih manin ah, mipite pen thupi mahmah hi uh teh ci-in gen phapha nuam ing ei. Lai Siangtho hong sim masa phot mai ning in ah, i theihtheihsa hi ta leh Rom a lian 12 a neu 4 panin ah 8 ciang hong sim masa ning ei. Lai Siangtho simna pen tua sau ding maw, a Lai Siangtho deih zaw a sermon tomsak ding ci zaw ni. Rom a lian 12 a neu 4 pan 8. I pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thu gen theih nading siamna ahih leh i upna neih zah tawh kizui-in gen ni. Nasep nading siamna a nei i hih leh na sem ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni. Midang hanthot theih nading siamna a nei i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte hop theih nading, hawm maw, hawm, hop theih nading a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni, ci ei. Rom a lian 12 a neu 4 pan 8. I simna tungtawn Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Ei adingin thupha hong hisak ngiat ta hen. Halleluiah. ZAC i biakinn lui lai-in ah lai pan ka na ngaih a, kei ngaih laitak a lesson hilh pen tua i upapa Sia Cin Ce, Sia Cin Ngaih Ce a, yam khat i nge lai ve, ken bel lai pan ka ngaih a dam pau sa mahmah kai ve. A hiang kitel mahmah maw, dam taka gen hiathiat in ah kiciansak mahmah se ve. In tua dan na ngai zel, Sia Thu Mungte nupa le khangnote maw, amau bel la sa pahpah ve aw, lai ah maw, tua lai-in i biakinn lui lai ah maw, tua ka gen, i biakinn thak khit bel hi nai lo. In la sa ziahziah un ah, tuni zong CK Mangte nupa le amau nupa langsa in ah, nidang kei luphum a minthang mahmah lai hi maw. In i effort sap zong zong kituak ahih manin ah, lasa khempeuh tung zong lungdam, sawlung sate hi ta leh, tua a diakdiak in ah mi li le saknate hi ta leh, khempeuh tung zong lungdam ko lai ing ei. Topan mailamah amah a phat zo tawntung ni thupha hong pia ngiat lai ta hen. I nuamna gengen leng tam in, den ciangin ah thukhupna lamah themcik ci ni maw, themcik a ci hang, minit bangzah hiam khat zong pai kha in cin gen ni in ah. Den a i Lai Siangtho simna pen, tua pen, a picing lo veva sermon ahi lo hang, themcik khat, minit a gawm a nai lang tang ci ni maw, ka lungdam kohna le ka gen teng kigawm. Nai lang pen hong cing ziau ding kei pen ka gen nop tam hi in ah. Tua ahih ciangin sermon ping lim gen leng ka lungdam koh nading teng a nai hong bei mang kha leh ci a, subject pen a sut nawn lo ci ni, subject in pen maban nei hi in ah, ei ut tantan kigen ziau thei hi lo ahih ciangin, man ziau mawk leng tum tawng gawp ding ahih ciangin, tua hi in ah lungdam koh nading pen tampi om ahih teh thukhupna in ah koih zaw ding ci ni in. I theihtheih sa hi ta leh, tua talent zatkhopna le itna ci ni, itna i cih pen nak thupit mahmah hi ve. Tua Paul in ah mun nih tak a gen maw, tua dan Korin masa a lian 12na sungah zong limtak a gen ahi ve. In ah Maranatha i thubulphuhpi ka na kipiak ma un ah siapa tawh, Pastor Daniel in bang i thubulphuh tam maw ci in ah, a masa a khat pia in, tua khit ciangin ah tua pen hi in, tua a nunung pen hi leh hoih tuak zaw ei ci in, tua Maranatha pen i thubulphuh dingin a kizang suak hi in. Hih lian bang bel a tawntung a ci ni, ei Adventist ta dingin ah i biakinn thubulphuh hi phialin, a bangbang ahi ta leh zong a hoih khat hong suak ahi ve. Paul uh nangawn in ah thukhupna a Topa Jesu hong pai ta in a cihna hi mawk in maw. Tua hi in ah i thubulphuh tawh kizui in ah i gen khempeuh pen no na na, ei khanglui pal na khuai gip mek unla, na na zom unla ci ni, na na zom unla. Tua tawh kizui i thukhupna dingin ah talent tawh kisai-a Paul in gen. Tua tawh kizui-in tua khempeuh a pian nading pen innkuan ta le pawlpi ta le nupa nangawn hi guai, lawm kingaite nangawn, itna kip kisam hi mawk ahih manin ah itna i thupit zia themcik khat gen nuam ing. Korin masa a lian 12na sungah zong Kha Siangtho piakte gen ahi ve. Tua tengah thugen siamna zong pa, upna zong pa, thuthuk pilna zong pa, cina damsak theihna cihte a kipanin ah tampi tak pa hi. Tua sang dena kong sim pen ka et ciangin ah a paizia khat kizang thei le ei adingin ah hoihzaw sa ka hih ciangah kong sim ci ni. Tua kong sim hangin ah a itna Korin masa a lian 13na sungte zongin, tua khit ciangin Pasian in bang cia le, Johan in i zawi. Johan masa a lian 4 neu 19 ah Pasian in eite aina hong it masa ahih manin en amah i it thei hi. Cicit ciat ahi ve maw, hong it masa cin. It masakna pen nam thum a pawlkhat in Pasian thu a sut cia sut in ah, Piancil a lian 1 a neu 1na a kipat cil cih khat a la in, tuate Johan laikhak masa a lian 1 a neu 1. Tua tengah gospel thupuak kipat cil a genna khat a la in, lungdamna gospel Johan a lian 1 a neu 1na a kipat cil in cin. Tua kipat cilna nam thum sut un. Tua kipat cilna khempeuh pen itna tawh kipan hi ci uh ahi ve. Gospel Johan a lian 1 a neu 1na kipat cilna pen a hun kiciangtan loin a kipat cilin thu om a cih tawh panin thu pen Pasian hi ci ahih ciangin Pasian om hun in mawkin a kituat thei lo hun pan itna om pah hi cihna hi ve. Pasian om hunhun pan itna om pah ahih ciangin tua itna a om pah in a hoih dinga na khempeuh a geelna sungah gupkhiat nading nangawn tua itna tawh kigeel. Tuate piansak ding khempeuh zong itna tawh kigeel ahih ciangin a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian hi cih pen hong masa pen ding ahi ve. Tua ciangin Piancil a lian 1 a neu 1 pen bang nambat nihna khawng om pan ding ve maw? Aman bang gen hiam cih leh tua tengah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Piansak hun le piangsakpa hun hi mawkin a piancil ahih ciangin masa pen ding i sak hang a Pasian om hun pen masa zaw mawk ahih ciangin a kipat cilin thu om a, thu in Pasian hi pen uzaw. Tua khitte Piancil a lian 1 a neu 1 in zom. Tuate Johan masa a lian 1 a neu 1na ah gospel kipat hun gen ahi ve. Tua khempeuh pen itna vive hi mawk mate. A bulpi pen itna. Bang hang? Tuni in ah kua le dawi a ngai i om hia, Sia Na Mung hi nge lei a hun zat in ah dawi a ngai i om hia ci-in ah hong dong ahi ve maw, gulpi khawng hong omsak ngeungau in ah dawi a ngai om lo. Bang hang hiam cih leh itna pen itna mah tawh kituak ahih ciangin Pasian pen a tawpna dawi nangawn, Ellen G. White in bang ci gen hiam cih leh kidona lianpi bu sungah a tawpna lam galveng ta a cih ma deuh in ah kumkikna le thawhkikna thu a genna ah dawimangpa Kudai in ama kam ngiat tawh Topa Jesu pen itna kumpipa, thuman kumpipa, a mana a tanga thukhenpa ci-in ah pulak dinga na thukhenna man mahmah hi a cih khit ciang kikhul tum pan ding, hell khuk sungah tung pan ding hi ci mawk ahi ve. Zawhthawh thu tawh dawimangpa pen Pasian in meilipi sungah a khul gawp ding hi loin amah ngeu in na thukhenna man hi, itna Pasian, itna bulphuh a thukhen hi teh. Kei pen thukhen dinga om, kisik ngei lo, kisik thei lo ka hih manin ka thuak ding mah hi ci-a Pasian thukhenna pen dawimangpa in man mah hi ci-a ut a cih lah bel ut lo denden ahi ve. Video et ciah lusu bute a sih ding masiah pen kuamah a lau loh dana ut lo denden in a tawpna penpen ah dawimangpa nangawn in kei pen a khial, Pasian pen itna Pasian, itna tawh na khempeuh a sem, a thukhenna nangawn itna tawh thukhen pa ci-a uankhan ci ni, a uankhan khit cianga hell a kilawn pan ding hi. Zawhthawh thu ding hi lo hi ci ngiat mawk ahi ve. Ellen G. White in maw. Tua ahih manin ah dena kong gen tawh gawm nei leh bang hanga dawimangpa kingai masa lo hiam cih leh aman itna bulphuh lo. Bang hanga Pasian hong gualzo ding, dawi nangawn a mai-ah surrender a uankhan ding hiam cih leh Pasian pen itna Pasian, aman dawi zong it. A dawi in amah a Pasian Langpang in taisan mawk ahih cianga Pasian itna in bangzah taka sam ta leh kilehkik nuam lo, kisik kik nuam lo ahih cianga a tawpna ah Pasian pen itna Pasian hi teh, hell khuk sung tung dia na thukhenna pen kei tungtangah man hi, a cih khit cianga hell a tung di ta ngial ahi ve. A hang pen a tawp, a patna pan a tawpna dong a gualzo pen itna hi a ci nuam hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Bek tham lo in ah hih ci ngaihsut pak leng e guai, Malaysia mi hau thei mahmah ci leng, hong mudah mahmahte banga phatuam mawk ding ei a, itna mah thupi ahi ve. A zawn mahmah hang ei hong it pen in aina ei a dia phatuam ahi ve. Hau mahmah ta leh hong mudah khat i phattuampih nang om thei lo. Pil mahmah phial ta leh ei hong hehpih lo, ei haksatna hong huh lo khat ei a dia phattuamna om lo. Tua ahih manin ah dawimangpa nangawn in itna Pasian pen thuman Pasian cia a uankhan pen hong man mahmah ding. Tua ahih manin ah dawimangpa uankhan liang ding sen ahih manin tua Pasian pen nang le ken i it ding. I message, i thuzak khempeuh bek tham lo mailamah i nuntak lainate ah zong Pasian mah i it tentan ding pen tha hong pia nuam ka hi ve. Topa'n hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua manin kipatna nam thum, a kipat cilin thu om a, a kipat cilin Pasian vantung le leitung piangsak a, a kipat cilin gospel kipat hun cin. Pasian a hun kiciangtan kigen thei lo, Pasian om hun tawh, piansak hun tawh, gospel kipat hun tawh, hun tampi om phial ta leh tua bulpi thum teng pen a zung itna pan vive. Pasian zong itna Pasian hi mawk ahi ve. Tua hi-in ah tuni-in ah i kigenna bulpi pen tua manin ah hih itna ei gen pen mihing ta pen vul thei, i lungkim kei leh zong ki-it zo nawn lo thei ahih manin Paul in ah hong vaikhakna ah Johan masa a lian 3 a neu 1 ZIV pen bangah hih ci gen zen ahi ve. Pasian hong itna pen a sunlet, a pailet itna hi ci ngiat mawk ei guai. A pailet cih cianga ei deih banga gamta lo, i lung hong kimsak lo napi-in it veve, a mawhna teng pen pailet suak in itna in amah a hoih lohna teng maisak zo in itna. Kei bang hi leng ginat lohna tampi nei, tua ka ginat lohna teng pen Pasian in ka ginat lohna bulphuh le hong it kha lo ding hi in, gina lopi mah tua ka ginat lohna hong pailet in, a gina lo penpen mah Jesu dikna ka sungah, Jesu dikna tawh hong it cianga a pailet itna kici ahi ve. Johan masa a lian 3 a neu 1 ZIV in a sunlet itna ci ngiat hi. Ka phuahtawm hi lo maw? A version ei a te a cih lo hang ZIV sungah a sunlet itna ci citciat hi. Tua manin ah tuni i thukhum nading pen itna tawh khum nuam ka hi ve. Dawimangpa pil mahmah ahi ve, siam mahmah ahi ve, ahi hang ei a dingah ama pilna i phattuamna om lo, ama hauhna i phattuamna om lo. Pasian Tapa Jesu pen pil mahmah, siam mahmah, vanglian mahmah bek hi loin hong kipiakhia in nang le kei tanga hong sih teh ama dikna pen ei dikna hong kituam ciang, ei mawh nei pipi mah a sunlet itna tawh aman ei hong samkhia ahi ve. Halleluiah. Tua manin ah a sunlet itna ci ahi ve. Khat veivei en a sunlet itna nei lo i cianga a puatham en i cianga i lungkim kei le i heh suak. Ei hong lungkimsak ciangciang bek a it sawm in, i lung hong kimsak nawn lo hunhun cianga muhdah sawm i cianga tua pen mihing ta hi in. Tua pen Paul in a genna ah Kolose a lian 1 a neu 8na ah Kha Siangtho hong piak itna ahi kul hi ci citciat ei guai. Kha Siangtho a thupit dan maw? Kha Siangtho i neih khit ciang a lasanu lasapa, thugennu thugenpa pen ei sang zong pil zaw lo, ei sang zong siam zaw tuan khol kei ta leh i sungah Kha Siangtho om in amah it thei i cianga thu bang gen khialphial ta leh en maimaisak in hoih sansak thei lel hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho hong piak itna om ahih manin tua in i siate maw, i sianute maw, i pawlpi tawh maw kizopna, khangno le siate kizopna, dawkate le siate kizopna, aina upate le siate kizopna, pawlpi mite le makaite kizopna, i lawm i gual khat peuhpeuh tawh kizopna ah ei a picing zaw i ut leh i lung a kim loh mahmah laitak zong theihsiam zawh sawm leng tua i itna in hun khatte amah convert dinga ei pen a simtham in aman hong zahtak ding na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei tungah hong gilo phial ci ni ei, ei bang khasia kei in thuk nuam kei. Ahi hangin ah kiphawk mawh bawl zo a i om le pen a simtham a ei i hoihna in amah pen na simkhawn vat dingin ka laisai. Gentehna in ah Pastor Thum Mung, Pastor Daniel pen a na thupi mahmah hi mawk ei. Ahi na, Sia Thang Khek pen, ahih kei leh Sia Kia Mang pen, upa pa Sia Cin pen ci zongin, i sumkem pa ci zongin, itna pen a thupit zia. Tua a tangtun theih nading pen a taktaka si le sa guak tawh pen baih lo. Si le sa le si le sa hi le pen Lai Siangtho kido a cih zah khatin a kisai hi. I lungkim kei i sung bangah i lungtang khe a nei hi leh a kitom valval liang ding hi vaw, si le sa lungsim pen i hehte maw. A hiang tua pen Kha Siangtho bekin, Kha Siangtho pana hong pai itna bekin control zo ahih cianga, dena siamna i sim teng khempeuh i zat theih nading pen itna kisam e. I ki-it ciang beka na lem mawk ahi ve. I muhdah khat pen hoih tat kei ta le en hoih muh thei lo i cianga, i it khat pen i tunga khial ta le maimaisak zo i cianga, itna thupitna pen a teh nading om lo. Itna pen teh theih om lo ahi cianga, kei bang i tehpih bei ci liang kai ve maw. Tehpih theih om lo. Tua tawh teh ding om lo, tehpih ding om lo ahi cianga tehpih bei. Itna pen Pasian in nei. Tua Pasian Kha Siangtho in ei hong luah ciangin tua itna tawh i sepna khat peuhpeuh ah lem. Tun ei member tam pawl i hi maw. Kawlgam ah hih ZAC member zah kuamah ki-om lo. Siate ka dot cianga a kikhawm zo lo hi kei leh member pen a 600 bang, a 700 banga a phamang ta i ve, ZAC member maw, tawm lo. Hong kikhop lo hang member pen member hi photphot, sumping khia kei ta le zong member hi photphot in, member pen member mah hong hi photphot le lai ve. A kikhawm zote bel ei Pasian tawh kinai in a hampha ci phot nin, hong kikhop zawh lo hanga i member mah ahih manin ah itna mah tawh i huaisiam ding pen nambat khat a thupi. Tua ciang ei a kikhawm teng bek zong pen tawm. Pawlpi ei Seven Day a dinga 700 bang i cih khawng a tawm hi lo photphot ahi ve. Kikhop kim cih bel koikoi ah kikhawm kim zo tuan kei. Tua ahih manin ah a tam mahmah i hih manin ah tua ei member teng pen deihtakin ah mailam ah ki-ap in ah i pawlpi pen satsuah a i khantohsak semsem ding, tua pen tha hong pia phapha nuam lai ing. A gengen in a pai ding hi leng, Lai Siangtho sung lim tawh i et ciangin ah Jesu tatkhiatna khempeuh a genteh Lai Siangtho itna, gentehna Johan lian 3 a neu 16, zingsang a Sia Nam Mung hun zat a pen zong ngaihsun lehang, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Itna pen lahkhiat kul. Tuate khang khat bek nungta ding cianga itna pen zang siam lehang ei hampha hi ve. Kei bang kong siang gen in siam khol lo ve, siam khol lo ka hih cianga kisinsin ka hi ve. Bang hang hiam cih leh a cidam kum 80 val banga nungta ding hi leng ka nuntak nading a lang bei khin. A lang bei khin ta hi ciah tua a om lai hun pen hoih lam sanga teek lam cih khawng a kimanawh zaw ding ta hi cianga, hih in a nuntakna a zat siam kei leh, itna tawh a nuntak kei leh, a pammaih lua ding hi ta, a pammaih lua ding ta. Tua manin ah leitungah ei lungsim dan a hong kibawl khak loh ciang ci mai ni, bangci dana thuak siam thei ding cih pen, siam cih pen baih ken cin kisinsin kul. Kisinsin kei leng unau sitset nangawn i kitot i kisel hun ding om maw? Unau i hih mana i kithuak kekai cianga midang khat sanga eimah kimaisak zaw cih bek hi. A taktaka i kinaipih semsem, i kithuahpih semsemte pen kitel semsem i cianga kizahtakna sanga kitelkhial nading baih zaw hi ve. Tua manin ah mipil mahmah khat zong kithuah lehang, ei i pil loh hanga ei pen amah tawh kibang dan lungsim hong lut ziau pong in. Mihau mahmah khat zong hong lawmbawl dingin kithuahthuah lehang, ei i zawn mahmah hanga ei zong amah dan i lungsim om ziau thei ahi ve. Tua nangawn ah pen lungsim control a kul hi mawk ahih cianga leitung pen lungsim ki-control a kulna gam ahih manin ah itna mah zat a kul hi cih pen tuni-in ah khangno hun ah thukhupna dingin ah hong gen nuam ing. In ah zingsangin themkhat kong gensa mah bangin ah tui kiphum thak mi sagih ci ni om i hih manin ah Topa min tawh thu hong kingetsaksa zong om in, hong ngetsaksak lai nungin na hanciam unla, na hahkat un cih tha hong pia phapha nuam ing in. Tuate hih tengah a zenzen in ah tui kiphum nai lo, i zi i pasal cih khawng zong om lai ding ahi ve. Seven Day numei khat tangval tawh kiteng, a pasal Seven Day na hi nai lo, nungak khat tawh kiteng, a zi pen Seven Day na hi nai lo cih khawng zong om ding ahi ve. Tua ahih manin ah thu pen a paipi mah tawh kan in ah hih teng mah ah biakpiakna na na pia unla, thu na na ngenin Lai Siangtho mah na na sim tangtang un ci-in ah tha hong piak beh nuam ing. Nidang ciangin tui kiphum ding limlim zong haksa sa lo ding. Pawlpi man khat a member lutna hi in tui i kiphum kei leh i teek liang zong a member kihi thei lo eh, cia maw. Pawlpi mi khat i suah nading, vantung gam i tun nading pen thu tuam khat in koih phot ni in, leitungah pawlpi nei i suah nading pen tui phum kul in, tui i kiphum kei leh pawlpi a nei lo hi mawk hi ve. Tua hi ciah tui kiphumna pen member khat a i lutna zong suak ahih manin ah thupi ngaihsut in ah i ngaihsut theih ding zong hong pulak nuam phapha lai ing. Itna pen thupi hi. Aina, itna i neih ciang na khempeuh lem hi, kitheisiam hi hang. It kei le hang na khempeuh, na khempeuh a hoih khat nangawn pen i hoih san ding haksa hi cih pen tuni in ah i thukhupna ci ni dingin ah tua teng gen hi ning in ah, lungdam koh nading themcik khat hong zom vet lai ning in ah, a banban ah zong a gen nuam om kha leh mate, ko sung pan zong om kha leh ci ni, gospel sung pan tawh teh pawlpi pan zong om ding. Ahih cianga tua dan khat in ah tuat ni in ah hun hawm bawl in ah, lungdam ko cih ciangin ah ei tung thupha hong bawlte tung bek hi loin, aina, Pasian a it limlim, tu tung bang hi leh hih biakinn hong sik kha limlim khempeuh tungah ko gospel lampang pan mah number khatna a lungdam kai ve uh a, khatna maw. Ko tawh kimel theih mana, ahih kei leh ko nong gimpih man bek uh a lungdam cih hi lo in ah, hong kikhawm tua kal khat sungah ci ni, kal khat bel val deuh in, kal khat sungah tutung effort, evangelist meeting sungah hong kihel kha khempeuh tung lungdam a huampih in ah hong ko masa ing. Tua khit ciangin tua pen hih teng tawh kisai maw, a lom ci ni, a mal hi lo. A mal zong dente kong gen le ka gen khelh le lah hong maisak un la. Tua lo, hih dana pai ding ciangin ko a pai cilte pawl pen hong buaipih tam mahmah e. I a ZAC lian bekah lungdam hong ko bang hi le ung, live pan bang, live tawh ahi zongin a en bang om le pen, no tua teng na tun theih nading kei zong kei mun khatah, a kiu khatah na na buai ngel hi veng a ci zong na tam mahmah dei ve. I gentehna khamtung nangawn a maw. Ko pen a thu a vai tampi tak nawk tan ang kitung ahih cianga, hong buaipih tampi om ahih cianga, lungdam koh ding pen a mala gen ding leng mangngilh tampi om ding a ci nuam kai ve. Sum a om man beka zong kitung hi tuan lo, pil man bek zong hi tuan lo. Tua ahih cianga hong phawk kha a en thei kha het loin thu hong na ngetsak zong na om ding ahi ve, lungdam koh na dia maw. Tua khit cianga lampi ah sum pen pek khat pek nih hi lo ahih cianga, a teng loma beina ahih cianga kong pai lam ding khawng uh a zong hong huh hong panpih lungdam koh ding om ding ahi ve. Bangbang hi leh mohthoh khat, tuithawl khat cih bek ahi zong hong piate ahi zongin. Tua khit cianga tua banga lungdam mal koh ding hi leng pen hong buaipih tampi tak om. Hih teng sung bek hi loin hih vai a pian nadingin ah hong buaipih pen ko bang hi leh tampi om mate, kei bang hi leh gamsung gampua pan ahi zongin hong buaipih pen tampi na om hi cih zong, tua zong a huam in ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin a kilangtang in ah a gen ding hi leng bel hih a paina vai lian ah Sia Lang pen Kawlgam panin ah hih lam kong pai theih nading un ah hong vansakpi suak maw. Tua lungdam kohnate lakah khat ci ni, a dangte a min kong lawhkhak kei le zong na na theisiam un la. Tuate, tua dan a mal gen leng i zin tunna, i zin tunnate nangawn lungdam koh ding mawk ahi ve. Zangkong khawng pen zin tun nangawn a baih lo ahi ve. Hih a mali bel thu tuam khat ci phot ni in ah. Tua dan ahih cianga hong kipai vai tampi om, tuate ciah dingin tua bangmah hi ding hi mawk ahih cianga, amau bang a na za hi leh, no la lungdam cin awng awng veu cin, ko hong buaipihna lang phawk kei veu cin hong ci khinkhian zong om lai ding maw. Tua ciang lungdam kohna pen a mala gen ding leng tam lo ding hi cih tua pen a huam in ah, hih ZAC ahi nai lo phot zezen te tungah zong a huam in ah lungdam a ko hi. Tua ciangah ko hong paizia khat ci mai ni in ah, kip hong panpih pen a om mahmahna a hang ci ni. Hih teng i tun nadinga bang om hiam cih leh, i lamsap bek tawh kitung thei lo. I gentehna sum tua zah nei phot ding cih khawng zong a om hi mawk ahi ve. Tua cianga tua ci tua ci ding cih khawng zong a om hi in, kitangsapna pen hong huh hong panpih, a munmunah hong dinpih a om kawikawi cianga a lem ahi ve. Lamsam nei peuh leng tua ko paidana kitung hi lo in, ko pen a Malaysia a thugen ding dana hong pai hi mawk ka hih ciang ua, tua dan sente in level khat neih khu le maw. En tua level na nei khol lo hi cianga mi panpihna tampi kisam e. Sum vai a hi ta leh, vai tuamtuam a hi ta leh, lamsap bek lian tua zong a kitung hi lo ahih ciang maw. Tua dan hi na a kipan cil vive, ka vek ua ka thum ua pen a khatveina hi mawk ahih cianga kitangsapna tampi pen om. Tuate pen hong kipanpih ci ni. Kei bang hi leh ka sung ka pute hong panpihna zong tampi om ci mai ni. Tuate lawm le gualte hong panpihna zong om. Tua khit ciangin ah dena kong gensa Zangkong pan zin le leng tunna kipan, tuate vai khempeuh hong vansak Sia Lang cia kipan, tuate ka lawm ka gualte nangawn uh lungdam kiko dih leu. Khat hang tawh khat a nop tuam vive hi in, ko kia hang tawh kitung velval hi lo ahi ve maw. Tua ahih cianga ka kinop tuampihna uh om ciat lai ahi ve, ko thumte nangawn maw. Tua khit cianga hong dawn khempeuh ci om lai ding hi mawk ahi ve. Vanleng kuana nong dawn uh, tuate hih khua sunga nong vakpihna uh cihte hong om lai ding, tua pen mimal hi lai phot. Tua cianga a nong vak teng cih hong om ding. Tua khit cianga ci mai ni na, hong piai mawk nate ip thiam lote lapgip hong pia teng ci hong om lai ding. Tua khit cianga pawlpi ngiat min tawh hong buaipih pawlpi mite, siate, deaconte, upate, deaconess-te, tua dana pawlpi mite cih om to ding. Tam lua mahmah in ah lawhkhak loh pen hong hamtang ding hi lai ei ve, lungdam koh pen a haksat zia maw. Tua dan hi na, khat veivei lawmta bang pen ei kilawmta ngaihsut ziau ih cianga pai in a tung a ciah i sak ziau hang, tua i lawm khat pen ei a dia a na phatuam mahmah vive na hi e maw. Tua zong tua nangawn pen kei bang ka lungsim ah om mahmah ei ve. Ei thu tawh a kitung ziauziau na hi lo kei bang ci ni. Tua dan hi na, lungdam koh ding pen tampi na na om hi. Tua hi na, tua teng kong gen phatphatna pen a mala kong gen khak loh lungdam koh huai tampi om ding hi a ci nuam ka hi ve. Tua mana hong i ci gen phapha ka hi ve. In tuate khat veivei pen a nong nekpihte ci in, ci mai ni na, mophu hong piate ci lehang, hong pia lo khat le nih nam le tua lote tung a lungdam lo maw hong kici zel dei ve maw. Tua lote tung lungdam lo ci hi tuan lo. Ahi hanga tua hong pia khat va gen lo ding cih bikbek lah hong hi thei lo. Ahih manin ah bangbang hi leh vekpi tungah kilungdam cih ding hong hi ta. Tua ciangah a ko taktak a them a sia gen ding hi leng pen ua tengah em hong thengsak, hih tengah i project hong theng, live tawh video hong luansakte, music hong tumsakte, chairman hong sepsakte cih nangawn a om to hi lai cianga gen ding pen nak tam mahmah ci ni. Tua dan hi na, tampi tak gen ding pen om ci mai ni. Tua dan vive hi in. Tua khitteh naupang gen mahmah leng, i haksat laitaka i phone sum hong thunsak, i phone SIM card ding hong kivaihawmsakna nangawn dong gen sipsip dih cianga, a mala pen ko hong cin lo dih ta kaih cianga, tu tunga gospel-te pen vekpi tung lungdam hi nong ci uh kul ahi ve. Tua pen nong sansiam uh kul photphot ta. Tua hi kei leh hong cin lo dih kaih cianga, Sia Pau Lek pen thu a gen ciang tua ci napi lungdam a kohte kei hong phawk kei cih khawng om thei dih ciang maw. Hong phawk lo hi lo, vekpi tung kilungdam hi cih pen hong gen phapha nuam lai kai ve. Bang hang hiam cih leh lungdam kikoh pen manpha ahi ve maw, manpha. Tuate ko no tungah ka lungdamna uh pen lungdam koh sim loh kong thuk nang uh om lo. Pai vo lawmte, niangtui va ne ni cih lah ko hong taih zo lo hi ta. Pai vo an sai ah cih lah ko lampang pan lem lo. Ko pen ka hih theih zah uh a thu hong gen, la hong sa hi phot in, no no lampang pana ko tungah ci ni na, itna nong lahnate uh pen ka lungdamna uh tam ahih manin ah ko pen ka kam uh tawh lungdam kong koh sim lo pen lungdam koh theihna dang ci mai ni na a om lo hong suak mai hi. In tuate a huampi a gen, a mal kong lawhkhak loh teng zong a huam na na cihsak un la, a thupi penpen a tawpna kong gen nopna ah i lungdam kikohna le i hihna khempeuh nangawn ah kicin lohna le khialhna om lailai ding ahih manin tuate zong kimaisak ngiat ding, ciah khit cianga zong a hoih lo lam peuhmah kigen lo ding cih zong deih lailai ing. Inah nop ka sak mahmahnate lakah gengen le tam lua deihte themcik ka gen nop ah, kei upmawh sang nambat khat ah mi tamzaw hi photphot ei maw, mi tamzaw. Ken mi hi zahzah a kikhawm ding sa lo ci mai ni. na kisem mang deh cianga a saziana om in, a mi taktak cianga kikaihkhopna, i omnate la gamla sum lo tawh la biakinn kitung lo, khe tawh kipai thei hi lo ahih cianga, sum bei lai ding, hun bei lai ding, tuate off day ngen ding, pang a tam lua ahih cianga mi hi zahzah kikaikhawm zo ding pen ken sa lo kai ve maw. Ahi hang mi tampi tak hong a kikhop ka muh ciang tua pen ka lungdamna le tha ka ngah mahmahnate lakah khat ci ni maw. Mipi khempeuh tungah ka lungdamna le ka thangahna. Tua ciangin ah siate, upa makaite zong hawmthawh nading malkhat zong om lo, thupi thei mahmah. A kisam bangbangin ah khuasung vak nang hi taleh, nek le dawn ding hi taleh, zat tawm ding ci ni, sum le paite hi taleh, kicing takin ah vai khempeuh ah vai hong kidinpih ahih manin ah siate, upate tung zong lungdamna om in, tua zong thupi ka sak mahmahte lakah khat ci ni. Tua ciangin a cil lamah ken bel hotel khawng i va tun sangin sum zong bei ahih ciangin biakinn khawng mah tung ding giak lelleng a ci phial hi. Ahi hangin ah Pastor Daniel bangin bel hotel i la tawlnga thei zaw ding, zong ki-ap thei zaw ding ci-in ah hotel tattatin ah nong tunsak uh zong lungdam ci mai ni. Tua dan hi-in ah hotel bang zong ken ka khan hon dan uh pen ko na na siam khol lo e. Tua ciangah khatvei bang i ngeina dan ah lawmte kiang paikhia pak ding ka cih leh ka tawh mangngilh in kong amah le amah na kikilh in ah, ei inn dan ah i lut sawm le na kilut thei nawn lo ve, na kilut thei nawn lo. Ei pen khamtung dan ah pam a pai pak ding cih dan ah i pai pak leh a kong pen kum 10 bang i zin ding zong a na tua ci kikalh ding na hi mawk dan in i pai pak ding a man hong theisiam lo ahi ve. Tua ciangah phone set kawikawi ke lianpi khawng, Kimpu zong laikhak man ngel ing in ke lianpi in pen hi teng hi teng na mek o ci-in ah lai hong khak in ah lem ci ziau ni a tom in ah, in amah bel tua lamah kiva peuhmah ei guai. A kisap lai khat bek om in ah nungakte khawng tawh na kinuihsan zelzel lai leu cin. Amah pen Korea-te bang heuhau napi in a lawm ngaih pen ka dawpdawp le thei nai lo se kai ve. In nungak zong nei ciang maw. In na na kiho hiauhiau leu cin zinglam thai lamah zong om ding hi teh a ban zoppih ding ci ni. Tua dan hi in cin lungdam kohna sau ding kong cih zah khat in ah hong sau to detdat in cin lungdam lohna khat zong om lo. Mal gen leng i gen khak lohte pen lem lo zaw ahih ciang mate. Ka gen sawm mahmah ka mangngilh khat om hi, nupite tattatin ah lungdam ko nuam ing e. Nupite na thupi mahmah uh cei maw. Nupite na hih banga thu i ngetsak cianga, thungen cih cianga Pasian kianga thungen hi mawk hi cianga Pasian pen nuam ci ni, nuam ahi ve. I nasepna kilawhcing tuam mahmah hi. Tua ahih manin ah siate thu na ngetsak tangtang man un ah nupite zong zahtak nang pia ngiat ing ei, lungdam hong ko ing ei. Topa in ZAC Malaysia nupite thupha hong pia ngiat ta hen. Tua lo khangnote bel na kizen dan uh i muhsa hi lel maw. Tua dan hi in ah gengen leng tam lua in cin gospel min tawh a bup tang ci ni in ah mimal a gen nop a neih uh le bel a khaktan i keng in ah a huampi tang in ah ken tua teng gen in ing in ah ka thukhupna tuni pen itna hi. Tua le ka lungdam kohna pen a buppi khempeuh tungah lungdam mahmah uh hi. Tua le thanemna an ne chet peuhmah pen kimaisak ding hi ngiat hi ve. Kimaisak ngiat ding. An ne chet peuhmah pen kiciaptehsak lo ding, kimaisak ding. ZAC pawlpi sungah kha guah hong zu hen la leitung bup a huzap zo dingin Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei. Eite tungah kha an vakna le lungdam ko tak lo hi mah ta se leng mate, lungdam ko tangtang ahi, siate tungah nakpi takin lungdam hang. Ok, tu na ban zom in ah pawl sung tawh kisai zaksak ding om a le hun tomno hong hi ni. Ka le, Happy Sabbath. Guai, i hunte zang siam mahmah hang ei madaw. Tuni in ah siate tungah lungdam mahmah in ah, siate tungah i lungdamna i koh ma-in announcement bawl nuam hing. Nunga siate khat ka hilh pen lamdang a sak uh bang hiam cih leh, pute, pute i cihcihte a mawte. Guai ei lamah pute, pute cih leh pen amau pute taktak peuh sa ding e maw. Malaysia pute, pute cihte pen sum i piak kul pute, palikte hi na, amau palikte ci leng pen palik, police cihte tawh thei uh ahih teh a pute a kici e maw. Tua dan mah in ah Malaysia i zat pen bang om hiam cih leh vaisah sa mai ci sia, ai a, vaisah lua i cih pen a kizang ngei, Malaysia a kizang pen mate, vaisah ci na. Tua lo, a kizang a hoih lamah bang hiam cih leh maban limci ei. Kici kik leuleu e maw, maban limci. Guai ZACE maban pen limci hi. Hong pai siate tungtawn in ah tuni in ah thuphate kingah in ah, kum sim in ah Kawlgam pan ei zong mun tuamtuam pan in ah hong pai siate tungtawn in ah thupha kingah toto in ah pawlpi mi zong khang, i biakinn zong zai, nungak le tangval zong khang, a sawt lo a nupi papi zong khang lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kai le tu in ah zaksakna mate. Nunga Sabbath ni a kong tangko ahi mopawi ding pen mate. Tua pen February 20 ni, nitak lam nai 4 in ah, hiah i biakinnpi ah Tangpau Thawn Mang, Tangmangpi le Lia Hau Ngaih Niang, Lia Mawimawite i siangtho kitenna om ding ahih manin ah i pawlpi mite a hi thei teng in ah uap in ah maw, lungdamna neihpih ding hi hang cih tua a khatna ah hong zasak ing. Tua khit ciangin ah a nihna ah, mopawi mah zom suak lai ni aw. Mopawi maw. Tua khit ciangin ah March kha ni 4 ni ciangin ah, Tangbawi Pu le Lia Ngaih Cingte siangtho kitenna om lai ding hi. Maw, tua zong zasak hang hi le. Bente beng lailai ding hi hang hi. Tua khit ciangin ah a thumna ah March kha ni 10 ni ciangin ah Tang Sang Neu le Lia Ngaihpite siangtho kitenna zong hi takah zang lai ding hi hang. Amen. Tua khit ciangin ah a lina ah, om nai lo deuh mate, tua bel a sawt lo a om ding hi ei ua. A kisiksik zong om in ah. Lungdam huai maw. Khai le lungdam ei le, Topan hong geltohsak zel in ah hihte khempeuh ah Topa hoihna mu to zel hang. Tua bek tham lo in ah zak hiauhiau a bat a le, Zomi Tulsa SDA te maw. Hiah Pastor Thlenga te group zong pen Malaysia ah hong zin baih thei kha ding. Maw, July kha maw, ei kei le kum tawp lam maw, revival meeting pi hong bawl ding cih lunggulhna tawh amaute in ah na na gel a, tua zong hong tangtun nadingin ah thungetna phawk ciat ni aw le. Lungdam hang ei leh, tua zaksakna, tua khit ciangin ah zaksakna nihna ah, I Eat ci-in ah Institute East Asia Training ci-in ah Lai Siangtho sang i pawl in ah a neih ahi. Tua tak panin ah kum thum siuseu pawl in zong a, mate, Arabic gamah kum thum va sin to ven mate, a pianthak khit teh in ah, tua dan khat in ah kum thum siuseu a sin, tun a course teng a man ahi maw. Tang Kim Pu, guai, koi a om ai le, Kim Pu na thei uh na, a khut hong lam hong ding zeza di e no. Mate, Tang Kim Pu maw. Tua khit ciangin ah Tang Muang Tawng, om na. Muang Tawng ei le. Oh, hua maw, camera a tawi pen maw. Tua khit ciangin Lia Nau Nem. Om na, OB, lungdam hang ei. Tua khit ciangin ah Lia Karen. Lia Karen. Karen, om lo maw. Karen maw, amah pen Sabah lam pan hi in ah. Amau teng li in ah, tua a sang man in ah maw, zing ciangin ah graduation program nitak lam nai 2 panin ah nei ding hi. Tua manin ah tua takah i pai tek nadingin ah group ah zong a photo hong lak ing mate. Tua takah na na en le teh. In ah, ei pawlpi pan thum tak hi maw, thum tak hi in ah, tua manin ah i ta i naute teng hi a, tua khit ciangin ah tua sanga a sem pen mate, a sem a mapangpi ci leng, ko a dingin ah kigamla khol lo e maw. Aina, Sia Joshua le Siama Aini te hi in ah, tua khit ciangin ah, tu ciangin ah sang pen kikhangto semsem in ah, ko Spicer ka kah lai un ah zong pen master program te bang pen a tua taka course pawlkhat khit ciangin ah, US panin ah Andrew pan ah hong kisinsak ahi ve maw. Tua lai-ah online om lo in amau visiting professor te in hong bang khat in ah tua tak pan ah Andrew course tawh kiman ziau thei. Tua dan mah in ah a siapa uh maw, a siapa uh pen Kimpui in ah a sang kah ma Eugene ci se in ah, a ianga sang a kah taktakte a pu hong suak in ah Eugene maw. In ah siapipa in ah zong online ah a hilh ngiat mate. Tua khit ciangin ah sia tuamtuam volunteer panin ah gam tuamtuam panin ah pai in ah tua bangin ah hilh ahih manin ah amaute pen Pasian thupha ngah in ah zong qualify mahmah ding hi cih lamen hang. Tua manin ah i tate i tua graduation program mate zing ciang a ding ah a uap thei tek dingin ah nu le pate le maw, sangnaupangte i nu le pate le sangnaupangte aitang ngiat in ah tuni in ah hong zawn hi ing. Dente Kimpui in zong a tua mah hong zot ta le zong maw, tua na na nolh kei vo maw. Ka le tua khit ciangin ah maw, tun a tawpna lungdam kohna guai mihingte in gel in ah Rom a lian 10, a neu 15 bang ci hiam cih leh, lungdamna thupuakte i khe bangzah takin ah etlawm ahi hiam? Halleluiah. Lungdamna i cih pen euangeli ci-in ah maw, euangelio ci-in ah. Bang om hiam cih leh, Pastor Jack Square in ah tua euangelio pen hong pai masakna ci ve. Kidona om in ah tua tak pan a kulh khat ah maw, tua ki-um cih ta. A cih nading uh thei lo, an zong nei lo. Tua laitak a ci ve maw, a galte in nusia in ah gilkial a om laitakin ah gal panin ah tembaw maw, mangbuh a dim a, nek theih a dim a hong pai. Tua a muh ciangin ah, en un ci-in ah maw, tua kammal hi ci ve. A lungdam huai i cihna hi maw, gilkialte a dingin ah an, kha gilkialte a dingin ah kha an, mate a kisam pen tuni in ah i siate in hong puak a, kum simin ah AZAC te pen hampha mahmah hang maw, Topa thupha hi in ah, tuate kingah in ah, nikum in ah Sia Pau maw, Sia Thang Khan Pau le Sia Sia Bawn Mung hi lo maw? Ken Bawn Mung ci ta mate, Sia Mung San. Tuate hong pai in ah hun nuamtak kizang, tu kum ciangin ah hiah Sia Pau Lek, Sia Na Mung, Sia Ta Lamte mate, tuate hong pai in ah guai, lungdamna thu a tangko uh ciangin ah hong tun tung a mel hoih khol lo mate. A iangah a mel uh hong tang semsem, hoih semsem, Pasian i a itna uh le i Pasian itna tawh Pasian thu a kengte pen tua dan mah hi a, ithuai semsem uh hi maw. Ithuai semsem a hong ciahsan leute zong hong kiphawk mahmah ding hi ci tuni in ah thakin hong phawksak ing. Tua khit ciangin ah hotel ah ahi zongin ah haksatna zong om kha mah inteh, a kisam zong om inteh, hong kidon lo man lo, bang hang hiam cih leh tawm kigamla deuh le i biakinn thak vai tuamtuam om e maw. Tua teng tawh deih bangin ah zong hong kidon man lo thei, a kisapnate om le hong telsiam unla, ko pen a hoih penpen ka hih theih tawp vua kong zindona uh hi ci maw, tuni in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih i zinte tungtang a hotel hong booksak ahi ke lianpi tungah zong lungdam mahmah hang maw. A kisam bangin ah ken a nai a ka hih ziau le hong senpi lo sese e, tuate hih a nai khat mun khat ka ci a le online bek tawh kibook thei ci se, ci lai sawnsawn. No online bekbek bang, ko online tawh lup sawm lopi ung mate. Online tawh hong tun sawm lo, ko a taktak a hong tung ding hi ve uh ci. Hi lo, hih app pen na download inla, tua tak pan na tua ci inla, na tua ci inla ci in ah, a sen tam lua ei ci. Pass ci in ah, ke lianpi kiangah pass mai e maw. Aman a et a le na na dim khin lai sawnsawn in ah, a iangah a lem penpen hi ah, Topan musak ahih teh lungdam maw. Tua vai khempeuh den a Sia Pau Lek gen mah bangin ah lungdam hang. Tua khit ciangin ah upate ahi zongin ah, a tuamtuamte nong support na uh ahi zongin ah, siate an ne a i sapnate ahi zongin ah maw taw. Tua khit ciangin ah love gift nengneng zong ko mawh dan bel inn khat 100 pai tek bek bel pia ding hi teh maw, thupi peuhmah hang. Ina Malaysia i zin ciangin ah mate, hi taka lungdam taka pek khat i piak bek zong pen hua taka 700 val hi e maw. I nuntakna hak hi, tua telsiam leng pen ka cite amau sum ngena hong pai hi peuhmah lo, ahi hangin ah tua in ah man nei mahmah hi maw. Tua a thakin ah hong phawksak ing ei. Tua khit ciangin ah, tu nung Sabbath ni ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, a Sabbath sawn ahi zongin ah, tu Sabbath ni ahi zongin ah, an huan ding a vai teng maw, hong buaipih Pa CK Mang le a group, tua khit ciangin ah a innkuanpihte tungah zong lungdam mahmah hang. Khut beng ziahziah ni ei tua. Lungdam hang mate, tuni zong tai mahmah hang maw. Kei bang biakinn a ka an nek khempeuh lakah, ka gil a vah pen hi mai. Tua bek tham lo in ah bet ding om lai hi, bang hang hiam cih leh, Sia Pau Lekte ka sap uh cianga bang kha in a sungah na sem hi peuhmah diam, bang ci hiam cih leh, aman Sia Pau Lek hong pai a leh ken vanleng a tuanna a ciah le a kuan ka si ding ci mawk hi. Halleluiah. Khut beng lai ni. Lungdam lua mate. En. Lungdam mahmah maw. Tua bek tham lo in ah, an ne in ah hong sam in ah, Genting Highland pawlpi in pen a tuama gel ding pen i hun zong toi cin ah zong kingaihsun kha het lo in ah, KLCC zong in ah hua, Tun Razak TRX khawng a tawmvel paipih in ah, amau zong lungkim mahmah. Ahi hanga a lungkim zawk nadinga Pa CK te in ah an ne a ka pai uh teh, Genting Highland pai leng hoih inteh ci. Hun ngah ding maw ka ci. Sia, zing pai ding e ci. Zing pai ding tua leh nitaklam nai 1 nai 2 teh kitung ziau lo maw. Nai 1 bek sawt hi a cih teh, ahi mah ve ci. Tua ding na na gel khin ung ci, a kisam teng na na gel khin a, zan in ah hun nuam tak zatpih ahih manin ah lungdam hang maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ina, i kipiakkhiatna khempeuhte guaksuak lo ding hi maw. Mimal khat tek ahi zongin ah tua i kipiakkhiatna, tua khit ciangin ah i biakinn pen, piada zong kinei lo in ah, hih bangin ah kizang ahih manin ah khangnote zong i mawhpuakna sang zaw tua thei ni in ah, tua khit ciangin ah tu Sunday bang pen i zat khit ciangin ah a tunga i zunbukte bang, khangnote bangin ah hahsiang ni maw, hahsiang ni. Bang hang hiam cih leh amau hong, zingte zang kik ding, zingte ei a zong zang ding, kizat khel zel ding e maw. Tua manin ah zingte en zong zang lai ding. Tua hi teh, siangsak ding, siangthona thupisak ding hi hang cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah ka muh khat, guai Adventist-te i kisap khat om a, bang om hiam, ei bel i pawlpi mite bel thei keng in ah, Malaysia panin ah Zomite e maw, pawlkhat pen Kawlgam pan a hong zinte pen bang ci hiam cih leh, inn lam van khak ci-in ah tampipi tun in ah puaksak sawm pong mawk hi ei maw. No puak hi kei, van le hong puaksak hi ci. Na ngaihsutna uh maw? Khat veivei teh pawl laitak a hih dingin ah kg 1 na puaksak a le maw, 100 200 a tawm bek na piak kei a le amau sum mahmah hi. Vanleng, val le zong maw a kisam. Tuate ahi zongin ah van pen mawk khak i khak a le a thak sitset khak ding e maw. Second hand khawng na khak zenzen uh le dik het lo ahi maw. Tuate van ahi zongin ah i khak teh pawl laih dingin ah i khak mante pia ding. Tun siate in ah van hih tua, hih tua khak, tua khak, zi le ta a ding nei zo, lei zo lo dingin ah mi khakte hong pua mawk le bang ci ding maw. Ahi hangin ah a khak mante, den a ka gen nop, khak kei ni ci kang, ahi hangin ah, i khak a le zong a khak man kilawm tak mah pia a, amau senpi mah inteh a cih teh, hehpihna tawh ci a, a golpipi khawng hi lo ding maw teh, a kilawm khat a i gelsiam ding tua ka lungsim ah hong suak lak ei maw. Tua khit ciangin ah, a dang bel mangngilh liang. Mate, tente, Sia Thu Mung in a kisam om a le hong gen in cin, final but not the least. Mate, a neu pen ahi het lo bang hiam cih leh, Sia Lang deih, Sia Lang a nung panin ah hong ding ceuceu sia le. Sia Lang a thei lo om kei mah te, lungdam hang ei. Ina, Sen kum thak simin ah mate, hih dan in ah siate sam ding i cih ciangin ah, Sia Lang ci-in ah. Hua, i sapte pen amau, Zogam pan a mate, Zogam pan a hong tuaksuk in ah, Sia Lang tawh na kiho un ci, Sia Lang in ah a kisam teng hong hihsak in ah, tua khit teh a, hih teng ah hong tung thei ahih manin ah, Sia Lang tungah zong lungdam mahmah hang, a sum beihnate, ahi zongin ah, a sitatna, hihte khempeuh pen, Pasian in ah a zah tampi in ah, thupha hong piaksak hen la. Hi thei le bang pen i poster pia Sia Lang zong pasak leng a kici phial ahi ve maw. Tua zah a hih i ministry ah ama i poimawhna tua hong kilang hi ci gen nuam hang ei le. Guai, hong sau pian in ah. Hih dan a sawt i a saute a inn lam khawng a kithuak thei in ah maw. Ai, lungdam ei, lungdam ei, Topa thupha, Topa thupha. Aw. Tuna ka sapnop om inah, Sia Pau le hehpihna tawh hong pai henla, tuate Sia Nam hong, tua khit ciang inah Sia Ta Lam hong pai henla maw. Tua khit ciang inah Sia Thu Mung zong, Sia Thu Mung le kei bel a gei a a ding ding hi lel inah. Tua khit ciang inah Sia Cin Ngaih. Tua khit ciang inah Sia Thang Khek, Pa CK maw. Tuna bangmah a cihtak kei ta zo inah hih i letsongte hong piaksak ding inah cameraman te na kiging leute maw, a tua ding lian a ko ka piak lo hang inah Sia Thu Mung tawh a kisam kai ve ua ko maw. Ena guai i sia teng thum lungdam hang mate, Topa thupha hi inah. Sia Pau Lek pen Sia Cin Ngaih in hong piaksak henla mate. Tua khit ciang inah Sia Nam Mung pen Sia Thang Khek in hong piaksak henla. Tua khit ciang inah Sia Ta Lam pen Pa CK in, Sia Ta Lam pen Pa CK in a pia hen ka cih pen bang hiam cih leh mehthuk pum thum cih inah mate. Ahi hang a ama a pum thum hi zaw. Sia Ta Lam a pum guk hi ta mate. A pan mahmah kul ding e maw, Malaysia khawng a tampipi kigah thei hi. Lungdam inah tun a tam bel hi het lo ahi hang inah lungdam lahna ahih man inah maw, hong sansak unla, hihte pen ko hiah ZAC pan inah kong lungdam lahna uh lai-ip neu khat hi cih tun inah a thak inah hong gen nuam ing. Kei le, tua le, a masa pen pen inah Sia Cin Ngaih inah Sia Pau Lek hong piaksak hen. Aw, khut beng ziazia ni le. Lungdam. Tua khit ciang inah Sia Thang Khek inah Sia Nam Mung hong piaksak hen aw le. Tua khit ciang inah Pa CK inah Sia Ta Lam hong piaksak hen aw le. Lungdam ei le. Tun a letsong teng tawh ei teng man kizaih ding e maw. Hiah elder teng nih le upa teng maw. Pai vel, pai vel. Kawlgam le Malaysia a kikhen ding nan maw le. Hi kei sam ve aw, tua bel. Ci dan e maw. Ni kihel ni, pai vel, pai vel, ya. Kai le. Thangpu in zong zaih hen aw. Guai, na khawl pak uh tun, Sia Pau Lek tawh, Sia Nam Mung tawh, Sia Ta Lam tawh mate. Kammal thum bekbek tawh, ci zaw zen. Lungdam nak ko. Sentence thum maw, lai. Kammal thum, ci mane maw, wa thum tawh, lungdamna. Ahi zongin ah, lungsim ah om bang gen le. Gamdang ah effort ka bawl cil hi inah nakpi takin lungdam siate, upa makaite, dawkate, khangno mipite Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi. Khai le kei zong kong gen nop om inah, a diakdiak inah kei bang pen Zangkung ciang nangawn a tung nai lo maw. Tua pen Malaysia leitangah siate tawh kithuah kha thei ding inah hun manpha hong pia Pasian tawh ka lungdam a, calling letter hong ngahsak siate, makaite, pawlpite tung le vekpi tungah nakpi takin a lungdam mahmah ing. Topa in ah na sup na baina khempeuh thupha a zahsak in ah hong thuk ta hen. Lungdam. Cing lo tak lopi mah leivui pan lamto in ah ninphal pan hong domto i biak Pasian a minthannate tang masa ta hen. Tua ciang itna tawh, deihsakna tawh Ephod bawl ciang zawn pahpah Sia Pau Lek tungah Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua ciang hih lai munah kong tun theih nadingin ah deihsakna le itna tak tawh hong sam sia siamahte le pawlpi mite nek pen pan a lian pen tungah nakpi takin lungdam hing. Kei kong thuk zawh loh van thupha le thuphate tawh Topa'n thuk kiksak ta hen. Ka le lungdam ei le. Dena Sia Nam Ung in ah bang ci hiam cih leh Zangkong zong a mu nai lo pa hing ci ei ve maw. Na na thanem het kei hen la, ken zong mu nai lo hi ngei. Zangkong tung lo a hite ciang a mawk tun i mawk hi ngei. Ka le lungdam ei le, Sia Thu Vung in ah gen nop a nei a le maw. I geelnate Topa'n thukimpih bek lo in ah hong gualzawhpih man ah tua lungdam ko hang. In Kawlgam pan a hong pai i zinmangte ci ni, mate, zang nopsa zaw ing. I zinmangte tungah nakpi takin ah i lungdam a, amaute lamet zah zong bang lo ding. Hihte in hong thupi bawl kei si ve cih hun zong tam ding ahih manin, tuate cillum tawh na valhsak ta uh hen cih gen nuam phapha hang ei. En mailamah a kalsuanna khempeuh ah a beisate sangin ah Topa'n ama minthanna in sathau nilhsak semsem ta hen cih tua teng gen nuam ing. Amen. Stage tungah om nuam lua in ah, upa teng zong khat vei tek gensak ding. Lungdam ei leh tua tung, kei bang meh thuk pum thum pen tun a mu pan maw. La sa na maw ci pangpang in ah la sa lo maw kin ah. In ah sia teng, Sia Pau Lek a min zakna, a dangte ci ni maw, Sia Nam Ung le Sia Ta Lam, tua tung ka muh ciang na lungdam mahmah, tua ciang na, tua tung a zong ka theih nop tampi tak na thei kha khai man na siate tungah lungdam mahmah ci thong gen nuam ing ei. Ale, vekpi tungah lungdam ci masa ni maw, Topa'n i vekpi in thupha hong pia masa ta hen. In ah Sia Pau Lekte, Sia Nam Ungte, Sia Ta Lamte bang no a kithei mahmah dia kimumu dih nong sak vua le ka kikhatvei muhna uh hi ei. Khatvei mel kimu lian a maw, ka khatvei kimuhna uh hi na hi hang. Amau a min ka zak bel sawt mahmah maw, Sia Pau Lek bang ci leng, a minthan tungah kipan a kiza pah hi na, a thugen pen kei bang ngaingai e, mate zaknop kisa mahmah in ah, a mel a i muh ciang zaknop zaw lai maw, hih laitak a taktak a hong gen ciang zaknop zaw lai. Tua tak ciangin ah Sia Nam Ung zong mate mi kiniamkhiat mahmah khat hi in ah, thupi mahmah sa ing. Hi in ah en hih Malaysia mate i kikhop ciang a khatvei nihvei khawng pawlpi in lamsap hong sik kha kei le phun nuam pian in ah, a hiang amah Kawlgam pan a amah le amah lamsap kisik a hong pai ngiat hi ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah Sia Ta Lam zong mate nak thupi mahmah, hih ci bangin ah, Sia Pau Lek mah tawh kikum in ah, kithuah in ah Pasian nasepna a na zui kawikawi hi in ah, kei bang a aw ka zak masak pen bangzah kum hiam, 2004 kum hiam, a khui thunuh, tua a aw ka zak masak pen hi in ah, MMC ah khui ka bawl lai-a MMC neipa Sia Hlawn Mung tawh ko kikumkum in ah, Sia Hlawn Mung bangin Thawn Kham tawh a aw kibang ve aw ka cih leh, Thawn Kham sang hoih zaw lai ven hong ci kei e maw. Thawn Kham sang a aw hoih zaw lai hi. Khawl kei na zom suak lo bel, Thawn Kham sang a aw siang zaw hi, hoih mahmah hi hong ci in ah, Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Sia teng thum tungah nakpi takin lungdam mahmah hi. A diakdiakin kei mimal ah zong mate nidang a ka tel ngei loh thu tampi tel ka hih manin ah, Topa'n i siate thupha hong piaksak hen la hong zatsak semsem ta hen. Gen ding bel tampi tak om in, tam gen kei ding in ah, hih lam pan ko sap cita kong sap uh hang no ut kei le uh cin a lem thei hi tuan lo mate. Tua hi ciangin ah, no zong, siate zong lawp taka hong pai in ah, hih teng nong tung ciang mate, mihing i ciang a kicing kuamah om lo ci ni. I ngimna sang zong na nop zaw thei, na nop lo zaw thei. Tua ahih manin ah na khempeuh ah i kitelsiam a, mailam ah zong hih sanga sensang zaw gam nihna, gam thumna lam khawng zong a kimu dingin Topa'n thupha hong pia hen aw, lungdam e. Kai le, lungdam, samsau ten tom gen. Hi zawzen ai maw, thupi lua, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le, i siate i zong in ah, Topa'n thupha hong piaksak hen la, Topa'n lem a sak a le Malaysia leitang ahi zong, US leitang, Aussie leitang ah a kimu kik a, kimuhkikna zong a hang dang hi lo in ah Pasian thu hang bek in ah hong mukiksak ta hen. Amen. Lungdam ei le. Le lungdam mahmah, i hun man dih ta maw. In ah i man ma diak in ah, Sia Ta Lam request ni in ah, a la pen i nu i pa teng hopihna dan khatin tua tin mate von deih ci hong sa leh, tua pen amah hong sak hi lo in ah, inn lam a om i nu i pa te in ah Malaysia gam a om a tate a tute hong hopihna hi ci khatin la in maw. Music tum teng pai ua le, 10 nang pia ua le keyboard tum ding. Pa MM Tuang mate, tua ci ni in ah tua man teh Sia Thang Pun hong gen ding a tawpna la tawh kizom ding a thu ngen dia ciah dih ziau maw. Manlang mahmah dih hi. Ka le Sia Ta Lam khat vei khut beng a tawh. Ei mate, muak ziahziah ni le. Lungdam ei. Bembem thum zong a sak sawm hi in ah, sensang luan music tum ten tum siam loi ca hong sa lo kik bek hi. Lungdam ei. Topa'n vekpi-in a thupha hong buaksuk ta hen. Siansin thupha nau bang sangin, lauhuai nau suagimna pan, tang bang dam in van dei no mel in mu ing. Lam bang pak in pak bang tawi in, gil bang hong khang tuni dong von dei aw, kum sawt tang bang dam in aw. Von dei aw, va bang pil in na zak phei phung na suanna ah, tun le zua siansin thu pai bang pawm in. Pawlpi hoi lo pel inla, siat theihna zu le sate hong zol ding kidawm in ka von dei aw. Simzawng tual niam tun le zua, theisiam in ka von dei aw. Nasep silbawl pilna siamna na zonna, pukal in citakin aw, thuman in gamta in aw, von dei aw, mazap lenthal bang zangin. Von dei aw, va bang pil in mazap phei phung na suanna, tun le zua siansin thu pai bang pawm in. Pawlpi hoi lo pel inla, siat theihna zu le sate dingin hong siam in. One day aw, va bang pil in mazak phei phung na suanna, tun le zua siansin thu pai bang pawng ni. Kawlpi hoih lo pel inla, siat theihna zu le sate hong zol ding kidawm in ka von deih aw. One day aw, va bang pil in mazak phei phung na suanna, tun le zua siansin thu pai bang pawng ni. Kawlpi hoih lo pel inla, siat theihna zu le sate hong zol ding kidawm in ka von deih aw. Topa'n mial kama din thupha hong sak ta hen. Ok, Pasian min phatna hong neihsak kelkel a tapa Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ok, tu-in a ban zom in ah, Pa Mung hun tomno khat pia pak ni maw. Halleluiah. Halleluiah. Nuam taktak ei guai. Khat le khat nuam taktak ei na kici dih uh. Halleluiah, halleluiah guai. Sabbath ni-a kikhop pen nuam taktak ei. Ei teng khawlkhawm nuam taktak ei maw. Halleluiah. Topa tuni-in ah, Topa in kal khat sung zawhpih bek lo tuni Sabbath ni zong tua ciang zawhpih ahih man lungdam hang. Bek tham lo kei kong pulak nop thu in, bang om hiam cih leh bang gen dingin nong om uh a. Khat bekin ummawh nei lo dan hi uh teh. Gen mai ning. Kong gen nop thu in ah, siate zong pheisa kibel kipan man dian kei ve na, zing ciang thai ciang thai khat ciang mai kal sung bang tam nai le ka ut hi ve na. Ahi zongin amau in ah, ciangtan khat nei sa uh ei ta maw. Tu kha February, Zomi Nam Ni ah pawi sim ding teng kua teng, pawi sim ding lo ding teng kua teng, ei teng lakah. Pawi sim lo ding teng ken thang cian om ei guai. Bang hiam cih leh pawi sim lo, February 20 ni Zomi Nam Ni ah siaten pen Kawlgam ah man sawm dan hi tawh in ah, ei pawlpi le Zomi teng in ah hih lai-ah, pawipi khat bawl khawm leng ci in ah, khatvei in tangko nuam lai ngei, den in sia Daniel in zong tangko khin maw. Tua thu hong tangko nuam ing, tua lai mun ah pawlpi mite mopawi ah, Tangmangpi le Lian Niang Note mopawi ah, pawlpi mite pheisa hih lai pan hong hawmkhia ing ei guai. Pheisa hong hawmkhia ing ei hih lai panin ah kawm a ciat. February 20 ni ah hong kihel kim ciat dingin ah hih lai ah pheisa hong hawmkhia ing ei. In ah khat bekin a mangngilh kei un la, ka pheisa uh pen Jesu min tawh pheisa hong hawmkhia hi ta. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah tua lai mun ah tavuan laksak dingin khangnote zong baihsa in om bek tham lo, bus lam ciangah kong gen nop in, Pa Mang Tawng in bus lam sang contact sak dingin, kan na kizasak khol uh a, tua bus hong pai dan ding pen, koici paisak ding hiam cih leh, Subang la paisak nuam, Vuangsa, Palmaite, a tuamtuam, Damai cihte zong paisak nuam kawi kei tak cianga, tua cianga i Setpak, i Silkut Sing Malulite paisak nuam ngeingai in ah, tua teng gawmkhawm in ah ci ni ci lehang, bus nih tang bang kicing sam lo dia, ci khat gel hang in ah, tua lai-ah Pa Mang Tawng in, amah in ah koi teng pan kipan in ah bus taisak ding hiam, Silkut Sing pan maw, Setpak pan maw, khat in ah hong pansak hen la, Maluli lamah, a gamla Maluli pan kaikhawm zaw ding maw, khat hi hen la cih Hincin ko siate tawh ahi zong Pa Mangthang tawh ahi zongin ah, na kikum nungin ah khat bek pen a hawm thohuai leh zong nih bang thum bang taikhawm dingin ah, na kikum beh lai nungin cih hong zasak nuam ing. Tua February 20 ni ah eite in hih lai-ah mopawi zangkhawm ding i hih manin tua lai-in kihel kim ciat dingin hih lai pan sapna hong pulak nuam ing ei. Topa min tawh hong pai kim ciat ding zong lamen ing ei guai, pawlpi mite. Lungdam ei maw, ken tu kong gen nop tua teng hi pak inteh. Ok, Kimpu zong pe lailai ni maw. Ai, a thupi kei guai hi manin leu cin, aw hita khat hita khat om in ah, kibang kei in ah. Dina siapa gensa mah bangin ah hiah, hi lamah koi suak, zenzan keu hi Korea te khong bang kei lo maw. Hi te bel Korea dan khat hi in ah, te bel Sabah lam pian vive hi, bom pian milmel un maw. Hi ei guai hi nong et uh ciang nuihza huai lel ding e maw cih ta khel lo ding a bang hang ahi Kimpu penpen hi bang khawng tawi thengthang ahi a ci-in ah hi lukhu khawng kimawk tawi hi lo tawm man mahmah ahi hang kum thum bang a kithalawh ciang a kitawi kha bek hi ahih manin ah cih taktak kei le zing ciangin ah kei i min mahmah tawh ci ni maw. Ta pawlpi mite message kong khak khak lohte zong pawlkhat in ah hong gengen pong naih ciang vua maw. Tua kong khak khak lohte in hehpihna tawh hong pai hamtang un la. Lunghimawh kei un maw, an pen za kim a ki-order hi. Hi a cin kei leng zong order beh ding, a lim mahmah hi a, palamte an huansak ding ci dan hi na. No teng hanga ko pen a lungdam thei ding ci dan hi maw, hehpihna tawh. Roma a lian 12 a neu 15na sungah a lungdam mite lungdampih un a cih mah bangin ah tuni-in ah ka lungdamna mun vuah ka nu le ka pa tangin ah ka pawlpi mite in ah nong lungdampih nading uh cih sang naupangte aitang tawh ken a tuam in ah, hong zawn ing ei, lungdam mahmah ei, Topa in ah hong telsiamsak ta hen. Amen, amen. Ok. Nakpite lungdam ei mate, biakpa Pasian in ah hih ci bangin ah pawl sungah pilna nei behlap ahih manin ah lungdam hang ke. A ban zom in ah ken kong pulak nop in ah, a tawpna la dingin ah Khamgam Nuam a cih na kiginkhulsak un la, media te le music tumte mai hun sehnak nei ning maw, mai hun ah, a mai ka e uai hun pen tuni a tui kiphum khempeuh maw, tuni a tui kiphum khempeuh in ah, hun hong la ding hi, teci panna ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah, a neih nop vua le amau thu thu hi ding hi. Tua khit ciangin ah lasa nuam i om a le hong pia un, a kuamah peuh maw, a kuamah peuh in ah laisak nop a le hong pia un. Tua khit ciangin ah hun tomno, thugenna neihsak dingin ah, Zoliate nungak ahi U Lianpi maw, U Kei Lianpi in ah hanthawnna tomno nei ding hi. In ah, Sia Daniel in ah mopawi vai a gen dodo khat nih thum ci-in ah, a lina ciangah Siama Cing Bun kawk ve mah mawk. Kei lakah mai pak ding na om pak lo, buai peuhmah ing. In ah, ok, tuni vekpi in ah ding ni mate, vekpi in ah ding ni na, tua khit ciangin ah, a hehpihna tawh, media te in ah poster hong sawksak pak ve vua. Denai siate a pen maw, Kimpute a hi lo pen. Khat gen nuam pak ing. Hih pen siate in ah mate, inn na tun ciangin ah na zite na laksak un, ka hoih hiam na cihsak un cih tua hong vaikhak nuam ing ei, lungdam ei le. Inn ah kisuang dih lai ei. Inn sungah suang dih lai ei. Aw, tua ma thungetsak ding in ah, Sia Pau Lek ciang ni maw, zahtakna lianpi tawh. Khut beng zenzen ni, khut beng zenzen ni. Lamten beng nai lo, lamten beng nai lo. Gamlapi a ko nona thu takin ka za hi. Tua ciang leitung mawhna pan nuai zel ding ka thei hi. Muanlahna launa leitung nate kei hong zo hang, hong a khia lo ding hi. Khamgam Nuam ah mualtungna, meikai lona, a nungna a ka teng hi, teng hi, tuinak pa pan a hong luang, tu kang ngei lo thawn i bei hun nei lo a hong pia, mana pawlka kivak hi kei in kham gam nuam a ka teng hi. Kham lampi mual tung a thei lo leitung mite sawt vei ka do uh hi. Kei ka hih leh Pasian in muanhuai sungah ka om a, ka lungna hong man kei kham gam nuam a, mual tungah meikai lona a nopna a ka teng hi. Teng hi tuina a mana hong luan tui kang ngei lo dawn in i hi bei hun nei lo a hong pia, mana tawh ka kivak hi kei in kham gam nuam a ka teng hi. Huihpi nakpi nung hangin phamawh ka sa kei ding hi. Pasian khut nuai kiliahin lungmuangin ka om hi. Kei ka lung le na sung na le na sung na ka Nang tung ka lungmuang hi, kham gam nuam a, mual tungah meikai lona a nopna ka teng hi. Teng hi tuina pha mana hong luang tui kang ngei lo dawn i hi bei hun nei lo a hong pia, mana tawh ka kivak hi kei in kham gam nuam a ka teng hi. Pasian nasepna mi in ka ngaihsut ciangin a, a aw ka za a lampi hong puahsak ka mu hi. Kha Siangtho ka ngah hi na upna thu ka tel khin hi. Lungdam in hong den ning kham gam nuam a, mual tungah meikai lona a nopna a ka teng hi. Teng hi tuina pha mana hong luang tui kang ngei lo dawn i hi bei hun nei lo a hong piak, mana tawh ka kivak hi kei in kham gam nuam a ka teng hi. Mual tungah meikai lona a nopna a ka teng hi. Teng hi tuina pha mana hong luang tui kang ngei lo dawn i hi bei hun nei lo a hong piak, mana tawh ka kivak hi kei in kham gam nuam a ka teng hi. Thu ngen ni. Kong biak uh van le lei a bawlpa Pasian, Malaysia ZSC Evangelist meeting effort te nuam takin a hong zosakin a khaman pha mahmah numei thum le pasal li a kigawmin sagihte tuiphumnate nong piaksak theih manin lungdamna kong ko phapha uh hi. Hih effort a dingin a gim a tawl siate, upa makaite, nupi makai, khangno makai, church board khempeuh banah pawlpi mimal khempeuh tungah zong Topa nangman na thupha hong piak kimsak ciat lai ta in. Bek tham loin Topa, hih pawi sungah kote itna veina tawh a nong vakte, sum le pai tawh hong panpihte, a diakdiakin khuasung hong vakpih pawlpi tangin, upa makaite tangin ka siate gel uh ahi zongin, CK Mangte, Nuamlekte nupa ahi zongin, a kuamah peuh tung zong lungdam hi ung. Topa'n thupha na piaksak kim ciat ta in. Kawlgam pan Mali len theih nading kitangsapna khempeuh vai hong hawmsak Sia Lang zong lungdam ung. Topa'n a masuan khempeuh thupha na pia ngiat inla, Ama vaihawmna khempeuh na vantung miten kemin, nangmah in kote thuk zawh loh na thupha tawh na thuksak lai ta in. Amen. Hih ZAC pawlpi Malaysia sungah nangma Kha Siangtho ompihna hangin tu le tawntung khantohna om tawntung henla, a sumzon a paizonnate uh, a pilna a siamna zonnate uh, a sawt lo a zingciang mahmah boih la dingte hitaleh, a sawt lo a nupa suak pumkhat suak a kiteng dingte hitaleh, mailamah khangno khanghamte masuanah khantohna, ki-it kilemna le khanlawhna ahi tawntung lai nadingin Topan tutung effort thupha, gospel thuphate pawlpi bup tung hong piaksak kim ta in. Tuniang kikhawm khempeuh in zong Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta hen. ZAC pawlpi sunga sia a semkha, makai a semkhate in thupha ngah ngiat henla, pawlpi member ahi kha khempeuh zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Nong ompihna sa khempeuh lungdamna hong ko in, effort mahialna le a tawpna lungdam koh thungetnate nei in, nong ompihna sate lungdamna hong ko in, ka nuntakna, ka hun, ka vai, ka masuan khempeuh uh hong makaih toto lai in ci-in, lungdamna ko kawmin Jesu Khazih min suangin thu kong ngen kik uh hi, Pa Pasian aw. Amen.